Hey, welcome back. Yeah, man. From Mkosi vha zwi ḓivha uri na no zwiṅwe ndi duka ndi swana ndi ṅwana ndi wa mahongoni and I'm rolling with man Gale. You know how we do this, man. Yeah, we do these things all the time. Yeah. Man. Ro We vhuya, back. we back Guys, once we're still again. here. We're still here. We're still here. You Yeah, know how man. we do it, man. Even though we got We some not tight going schedules, anywhere. sometimes, Mara, yeah, man, we making sure, we Hey, making sure. Last week is over, yes. Last week. Yo. Ari kuve na blame muthu na luthihi. Ḓo vhuya. Nah, last week, hey, last week ro ṱangana man. Eish, last week Yo. mara. Last week mafhungo ane ra ambesa. Eish. Habe ri to fhambana hafhaḽani kholo i to dzhena nda sedza uri yo distance ya hone ina uri i tshimbila nda ra Yeah. khamusi I'll cover and come back eo mara hayi Yeah, ya mara ayo ndi ayo so We have some stuff, merchandise, yeah. yeah given Even mama's boy cap dzi hone. get busy Dzi hone. Dzi vhonala gai? Damba. vha Damba. kwama na zwikhipha zwi hone Vhane kwama kha coming. 076 172 Yebo. 4915 Kezo. Kezo. Dzi wanala hoṱhe Jozi ngo dzi ṱoḓa. A ḓo ni supply. Eh, eh, ni wane ni wane o Cap dza given mama's boy. una tshiṅwe tshikhipha tshawe tshiḽa tshine o tshi ambara wana tsho sia mukombo nyana nnḓa so Tshi nga verse ya tshi nga bulletproof ya bulletproof SABC. SABC Kecho tshi ambara futhi. Given mama's boy merchandise. yeah our producer is merchandising Uko merchandise. merchandise so hopefully khou ṱangana mini afha Yo, it has been a long weekend, man. it's been a long week I think yeah, ri nga si amba uri weekend dza vhathu dzo vha hani, mara I hope you guys you had your great weekend beautiful weekend. Ho vha na dzi holiday dzo ḓalaho murahu nga haningei, you know, dzi attenda. There's also shows dzine dzi khou ḓa hone. As we're speaking now, as we're talking now, hu na dzi show nnzhi nga maanḓa badi dzine dza khou itea dzine dzi khou itea. Ndi So, ḽone ḽo. hey man, hey man. yeah i saw uri zahara una u khou amba mafhungo uri u khou ḓo performa Zara a uri raise kuombela tshelede, kuombela Kaizer FNB Stadium Yeah. kha Kaizer Chiefs uri at least a ite show. So ho itea mini kha Zara? Zara futhi dzhielwa yeah ndo guma tshi khou amba uri nnḓu i khou ṱuwa mara okay nṋe kha musi thi khou pfesesa ne ndo vhona o ya live nga fha murahu ndi khou vhona hu na dzi awards a si dzone dzi a dzi dzi a dzhiwe dziḽa dzi award thungo i vhona i live kha TikTok u dzula u dzula ndi dzi awards dzawe eh Yeah. u dzula u dzula a live kha TikTok yeah ende tonga heiḽa heiḽa nnḓu ine a vha a khou dzhia live khayo ndi nnḓu ya thoma u dzhia live khayo u bva murahu ndi yone i khou dzhiwaho He, ndi khou amba a tshi dzhia live kha TikTok u vha khou ḓi foda kha U vha khou foda hanefho Ndi khou amba uri heyi uri nnḓu. thidzo ndi ifhio ndi yone i dzhiwaho hone kana hai mafhungo a zahara ni a vhona thi Mara, she's crying out for help man she's crying so out for yeah help to vhathu say ende u khou amba uri people na do musi need ni nga to donate kana ndi clipa eh Hey, kana clipa ndi ṱhukhu KFC ni yeda 2 rand kha hope wa mona KFC is 2 rand McDonald ni yeda 5 rand Hey, McDonald ni vhona Mark Froggy no una nthu ya khou trenda ndo vhona na nthu na McDonald tshi khou amba uri they're gonna investigate I think ndi zwo tea vho sekunda u tshi khou wanala uri hu na kuḓura kha hezwi zwithu zwa vhana hezwi o rengela ṅwana wawe bega hafhaḽa a tshi rengela ṅwana bega a tshi ya phanḓa nga wana uri hu na tshiḓula nga ngomu nga hafhaḽa a posta Ndi fhano hanefhaḽa. kana ndi Ndi seli? fhano sekunda vha ri I think ndi sekunda vha tshi khou amba hanefhaḽa but what I didn't understand is that tshiḓula tshila tshiḓula wa tshi songo bikela nthu i tshi khou itiwa a pfi ndi khou amba zwenezwo ende tshina nthu tshina mayonasi nyana hafhaḽa u sumbedza uri kani ndi tshiḓula tsho bvaho apa ndi khou vhona mudzana tshi bva tshiḓula somewhere kani ndi tshiḓula tsho bvaho no fhedza u bikiwa ndi yo fhedza o bva tshiḓula habe a ri tsho bva tshi to bva fhelo na buli Eh, tsho bvaho tsho bva bulini tshiḓula ah mara nazwo mini zwi tshi ambiwa nazwo u itwa mini eh upfi tshiḓula tshi shumisiwa kha dziṅwe dzi culture Vha shumisa vha tshi panga cleaner. tshiḓula ne vha tshi- vha shumisa tshiḓula u panga ngomu arali houḽa mudzana tshiḓo tsha dzhena nga ngomu tsha ṱanza na mini na mini na mini houḽa mudzana tshi a kona u sumbedza uri mudzana u sharp wa vha- Fertile. ya u fertile khezwo u fertile ngo tshi a ita mini dzhena ngomu tshiḓo tsha kha musiarwa na mini na mini na mini Oh, oh. mara Muziri ho muthu u fertile Ai, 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 ai. So kha tshilani tsha meke ne vha khou sumbedzisa uri magalelo ri khou ḓo investigate mara question yanga ndi uri dzula a tshi sumbedzi muthu zwi amba uri hu tshi khou itiwa tshi na mayonasi vha khou sumbedza uri muṅwe muthu o to tshi panga fhaḽa wa Ah, waiter. mara eh, muna Mara muṅwe ora tshi amba a ri vhathu a vha Molo- ḓivhalekani vha dzhia pfhi ani ḓivhalekani vheiwe ni a hezwi no no renga zwiḽiwa ni a dzhia tshina vhea zwithu nga ngomu na foda na ri zwo ḓa na zwiḽiwa ni khou ḓa uri ni kone u suwa vhathu vha vhathu vha vhathu zwavhuḓi. Ni kone u suwa McDonald. Yeah, but it didn't make sense kha nṋe ndi dzanya tshiḓura tshone uri Hu na iḽa uthi heiḽani yo trenda badi na yone kha dzi Twitter hafhanoni. Ho vha hu April Fool nga April. Heiḽa uthi i khou ḓa yo fara pfi mini yo fara yo rumiwa u renga dzi wings dza Chicken Licken. I tshi vhuya i khou vhuya yo fara mabogisi o fanyisiwaho KFC nga phanḓa. I tshi vula nga ngomu hafha ho fanyisiwa nthu yo ri hey my guy, this is Chicken Licken, this is April Fool. Yo ṅwana ndi khou pfa muhumbulo uri a mafhungo vhathu vha ita zwithu ndi zwavho. one na kana Chicken Licken yo ita mafhungo a so kana It just they did it themselves probably. Ni ṅwana Yeah. Same as this, maybe ndi vhone o itaho o dzhia foda uri mini khamusi Yeah, a ite zwezwo zwi trend vha wane ni dzi wana mini mara eh, Ah, vhathu vha ndo waniwa na ndo waniwa futhi ndo dovha pfi mini ndo dovha na itiwa na fariwa. Na wane tshi vho lilela uri he he nahone he he vhathu he vhathu vha ah, eish. Ngwana hey mara ndi mana mafhungo ane amba I think ro amba ngazwo ndi khou nyanga u zama u amba nga ha case ya Senzo ne. Oh. Hey, ndo i vhona documentary. Hey, Hey, documentary iḽa hu na dzi loophole nnzhi yo hu na mafhungo manzhi ane Dude, yeah, documentary ndo i vhona. So there's two story for there's always more than one story for everything. And right now vha khou amba uri key witness yo lovha. He muna Uḽa muthu vha key witness hani o a vha si hone tshi itela nthu. He muna nṋe ndi khou nṋe nda khou pfha tshipfi before that kha documentary tonga zwa amba kha documentary there were three guys vhe vha vho dzula kana madzhita vho dzula khonani hanefhaḽa a vhona goloi i khou ḓa ipa ya paka ya vha mathanga a tsa a dzhena nḓuni ya ngei na mathanga hupfi o vhulaikwa e a vhona zwo itea mini zwa zwino ri khou amba zwino heiḽa uthi ya police officer he ya vha i yone ye ya ḓa ya tsheka tsheka zwithu Nani yo ṱuwa. yo vhulaiwa zwino zwi khou amba mini hezwi zwithu mamasibone. Hu khou valwa vhuṱala. A ke tsea vhuya hafha nnḓa. Mara mbudziso ndi uri ni tshi khou mu vhulaya ni khou pfha uri case i ḓo stopa? Ah, i ḓo vha weak. I ḓo vha weak ngori ana vhuṱanzi no fusha thi. Mara hu nga vha na investigation yo investigate uri ni tshi khou mu vhulaya ni khou mu vhulaya Thaidzo mini? thaidzo zwino i vhe hanefho investigation i dzhia 4 years kana 5 years kana 10. Kana 10 years sumbedza uri vhathu vha hawe he muna Ndi hafho hune family ya nda tshi khou ri a ri heyi case a ri i vale. He muna, uri i mbudza fani. zwo no fhira. Time ya Senzo yo lovha vho lindela u pfa zwo ṅwana wavho Ho itea o vhulawa mini? nga nnyi ho ṅwana ende vho lovha ono fhela kha musi 5 years case i sa khou ya fhethu zwino ngori hu lovhe nnyi futhi muṅwe wa hawe before tshi wana zwo pfhi muthu vha khou vhulaelwa mini ho ṅwana. Heyi case kha i vale. O ṱuwa. I valiwe. O No, ṱuwa, people ṱuwa. want closure. We want the truth, we want to He know. muna, na nṋe ndi swone beside that khamusi ndi a vhona Pirates na mini he muna we need closure government ya fhano kana mapholisa a fhano a khou shuma mini mulayo u khou shuma mini. Vhonani kha case ya ho ṅwana vha ri Hillary o vhulaiwa zwino vho bva vho bvisa maanḓa oṱhe a Hai, muvhuso. mara tonga iḽa thi yo woniwa nge ya baiza phela No. thiela thi yo Eh, fhedza u eh, vhulaya eh, eh, yo fhedza u vhulaya ya ngangani ya ngori temi Yori Tambi- ah, yori tambi. yori tshi vho thoma tshitori tshawe tshi koḓelelela muyani ya ya ṅangani uri tambisiwe uri tshinyama tshi bve. Ṅanga ya mbo ḓi Ṅanga a mu fono ya ri hey hu na muṅwe munna afha uri ndi khou mu tambisa ngori o vhulaya muthu. Vha tshi mona mwana malofha but vha vho bvisa muscle yoṱhe muscle yoṱhe ya vho bvisa mapholisa yo bva i khou investigate zwine zwi zwo sumbedza zwori mulayo wa hone u tonga ri una vhane vha sedza vhone uri ndi vhone vha U khwine. sedza mini? U sedza miḓi. Zwa uri arali muḓi waṋu u tshi nga u weke a ni wini. Ah, ni Mana wini. Senzo muḓi wawe u shapo ndi khou amba Senzo he was the hero man. Senzo was a hero man. Ah, man. A lot of people are nga zwi pfesa uri khou itea mini afha. So A documentary ya vhavhila. Hey, ini He ndi kumona vho Kelly vha khou bva tshi dzhena vho Kelly. Ndi zwo uri vho Kelly vho vhona muthu o vhulayaho mara a vha khou amba tshithu. Uḽa muthu kana wo thoma u fariwa thi vha mu ḓivha mara ori o fariwa vha si Vha sa ambe zwo uri a vha si si vhudze ene. mapholisa uri a si ene. A fariwa muthu kana wa vhathu mara upfi u khou suwa state for 75 million or something, 70 million something. Ya kha vha suwe. I hope yeah he Kha gets iwane, his kha money, iwane, man. kha iwane. Yo. Hey, ah dzi to vhuya, dzi to vhuya. Crazy, So man. beside that zwiṅwe ndi zwifhio zwa zwi khou itea? Hey, I think beside me ndi khou vhona dzi documentary I think nazwo ani vhoni zwiṱori. Hai, ndo ndi khou vhona Doctor Strange mulovha. Ndi movie. Thaidzo u vhona movie heiḽa yo dzhiwa nga camera cinema. A soko ha ḓa fhira iṅwe nga thihi hafhaḽa. Hai. Yo fara ma popcorn cinema. Ya mutsira. Ya mutsira. Nda nda khou vhona Doctor. Hai, a thi bva Strange, a thi bva. Yo no bva. Ya vhukuma kuma. Ya, yo ncheka ndi vhona yo no bva Doctor Strange. Ndi nga cheka zwino hafha. Ya, cheka. Ndo vhona mara No, ndi khou amba uri it's linked to Spider-Man obviously. Sometimes I feel like maybe ndi nṋe Because Spider-Man- movie I mean- yo hype thi Kha Spider-Man o itiwa ḽa zwo pfi Doctor Strange o ita multiverse a nyongo vhuisa pfi mini u zama u tshintsha zwo iteaho na mini. a vhuisa vhathu vha kale kale na nthu i khou continue hanefhaḽa i stress. Yeah, mara ndi khou vhonela also got for me sorry, Aroma, for me it's sorry, all over that movie man. Sorry. Thi ngo to okay nda khou enjoy mara it was just all over. Yeah. Soraro ma, soraro. Movies dzine dza mbi dza dza A thi ḓivhi vha khou ita mini angeni Marvel ya hone. Vha khou sokou ḓi itela uri ri khou ita. They just do it. They just doing. A vha khou ita tshelede. Nah. And oh, u ro vhona o vhona tshiṱori hono. Ni ro khou ita mini kha tshita tshiṱori ni? Black Door. Tshipfi mini? Black Door. Black Door. A si tshone tshine wa tshi vhona. Black Door, Vote Litsu. Vote Litsu. Vote Litsu. Okay. A si tshone tshine na nga tshi vhona no dzula na mma. Black Door. Wait, wait. Irani a si tshone tshine vhaṅwe vha nga dzula vha nga tshi vhona vho dzula na mma. Habe ano maḓuvha vho mme hone vha lingana na vhana vha hone vhone vho dzula vhoṱhe vha ṱwa zwoṱhe vha behave vhoṱhe vha bva vhoṱhe vha tshi jive. Mara mara ni amba uri vha to ri tshi tsha maragani. Vha amba uri hetshi tshiṱori a tshi vhonwi nga vhathu vhane vha vha fhasi. Tsho replace porno dza tshi tamba kha kha ETV. Kha ETV. Tsho replace vho Emmanuel. Tsho replace vho Emmanuel. Nṋe ndo to mangala Nga tshifhinga tsha nga tshifhinga dza tshiṱori. Ndi yo zela imbeu. Imbeu ya tshi tamba nga 9:30. Okay, 9:30. Ya fhela nga 10. Okay. Zwino imbeu vho tamba nga 9. A thi tsha kona u vhona imbeu ngono ndo zela muvhango. Zwino ndi khou dzhena kha ETV. Ndi vhona muvhango muvhango u tamba. O ḓi tamba. Muvhango u tsho hone. Ndi nga na 10 years. Habe muvhango ḓi to ḓingela he show inoni ya vha nḓilani. Mara tsha tshiṱori u to manga. Perry the big guy. Perry na na veve. Na jele jele Kololo ya jele mavenje. Perry the big guy na veje ma. Aye, nzo zwifha. Mara vhathu actor a ri nyingo ite actor. Actor. Ari go hana. Dzo tambela radioni. Ni go actor actor no vhana vha. A zwi ngo leluwa hasha. Hu na vhathu vhane vho fanela nga acting mafhungo a No, a si mafhungo uri a nga si hashe. Nṋe mafhungo ndo amba nda ri, he vhana, heiḽa show i khou nyanga muthu ano ḓivha Tshivenḓa. Ro dzula na vhakomana hafha. U ḓo mu dzula. Hai, ndavha fimini ndi khou ni swaswedza. Thi ni arali ni khou amba uri ndi khou zwifha ndi khou tamba thi ndi khou swaswa. A thi khou ni swaswedza. Na thi thavhani hu na dzi ṋowa. Ya tshiṅwe tshithu. Upfi mini upfi ndi khou ni swaswedza. So mara ndi ngo tonga for the past 2 days o muthu tonga ri kha ivhege ndo muvhona na nṋe mafara. Ndo guma mfa nga Wednesday, Thursday, Friday a thongo mfa muyani muthu. Aka Facebook wo mpang posta ka Facebook. Hai. Ngauri hela page ai komposta. Ava khou shuma a yethe 2 days. And na kha website yawe nṋe thingo mona let's vhona mpanga zwino. Mani ni vhudze thi. Hola muthu a khou tea u thoma uri kana vha mise kha Fame Academy ayo gudo hasha ngi. Vha mu train nga weekend vha mu khwaṱhisa vha mu sumbedzisa uri ni ita so how you run the show. Basa awota vho mba Tshidevi aye kha ila program ya 12 ya Blues Blues. Hai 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 hai. Na ninge a khou tea nga hangei. Kha 3 ya maḓautsha. Ya, a khou tou thoma nengei. Ha 3 huna huna huna. Ah, magivava a ḓo ḓa nga hafhanoni na matsheloni kha musi zwa Ya ḓo vha blind man. Khou vhona. Huna the big guy na nthu ngafha. Na na magivava. Na magivava. Give mama's boy ngafha. Ah, Ya ḓo vha blindisa. Wa GG. Ah, GV a ḓo itela zwi yawe. Mukwei wa ma wa dzingoma. Ai. Wa dzingoma. Mukwei wa dzingoma. Dza ḓo vhuyesa. Dza ḓo vhuyesa man. No ni vhudza ini. Vhakomana a ri ye kha advert. Ro vhuya vhakomana. Harry the big guy. Ah, dzi a vhuya. Eh, mun, kha Skeem Saam kha the deep seat. Hai, co-actor di 100%. We give you, we No, give you, my presenter guy. TV. We give you, man. Nako On TV, we give you. nako Yeah, presenter. ka mara mina show. Yeah. Marriage. Perfect wedding. Ah, we give you, man. We give you. You good. Salute. You good. 100%. Yeah. Radio. Hell no. Ah, dzia Ah, dzi a vhuya. Ngo vhona ila game. Ine no pfi Huggy Wuggy. Ndi game eḽa nthu kana ndi It's a game i tonga Squid Game. Na zwino ni khou fhiwa dzi instruction uri itani mini. Eh. So, ila zwo pfi ni wane khamusi ni khou vhudziwa pfi itani gonyani luvhondo ni ḓi pose ngange. Hey, itani mini mini, itani mini. So, ni wana arali vhathu vha khou ḓi tambelela game because I checked in na uri okay. Okay, suppose ni ya kha You can download, you download it na kha na kha computer mara na kha phone you can download it. Ni ya kha Play Store na kana dzhena. Yeah, na ri ene Huggy Wuggy. Eh. And then so u zwi kona tshiṅwe tshifhinga ra riṋe vhabebi ra khakha na vhomalume na vhaḓuhulu na mini. Arali ni khou ḓo zwa uri ni na YouTube kha phone, downloadani YouTube ya vhana. Yes, YouTube for kids. Yeah. Yes. For kids and for adults. Yes. Yeah. Huna ya Ngori vhana. arali ni tshi ḓo ri ni khou fha ṅwana founu a khou ya kha YouTube, a vha a khou ḓo shumisa yaṋu ine no i setha uri okay 18 na top 18 ya nṱha. I ḓo bvisa video iṅwe na iṅwe. Just to clear that, ne? Mama's boy, arali ni ya kha YouTube ni khou uploada sa video, ne? Ya vhudzisa uri is this video made for kids, Kids or for kana hai na? adults? Nari for kids, which means this video might be featured on the YouTube for kids. Yeah. A i tendi kha nṋe. I ḓo nkhanedza. No, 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 no. Na dzhena nga vhahulwane na search Hey, ni a ḓi Ni a i wana mara, na vhona. which means it just say that that video might be, they might they will review it or iye kha mini? Kha ya kha Kha ya vhana. vhana. So na ndo ri ndi tshi checka ni Huggy Wuggy kha kha YouTube for kids ne. Yeah. I don't know, maybe zwino i ḓo vha i hone. Thi ngo i wana. Mara kha vhahulwane i hone. So problem ndo ri vhana vha khou exposewa to lot of videos ngauri ri khou vha fha Facebook, YouTube dzashu. Vha khou shumisa YouTube ya ine ni so ini ngo sokou loga in na ita. A ni download YouTube for kids. For kids. Ndi zwine zwa sia vhana ni tshi wana Mara uri thaidzo nadzo mini, ndo dzhena kha TikTok ne. Kha TikTok ndi khou dzhena na dzhena kha TikTok there's videos dzine dzi sokou bva. Ngo wana. Yeah. Ngo sokou scroll, ngo sokou scroll. Ni tshi ri ndi khou wana na mini? Huggy Wuggy what what. Yeah. Video dza hone. There are people who are promoting that whatever that Huggy game. Wuggy Wuggy The what same what. way zwi vhathu vha no khou promota Squid Game. So, ngwana, so what does that mean? Does it mean that TikTok you got your TikTok for kids? Is that TikTok for kids, or you need to take your kids actually out of we know- TikTok? But do you you know, need to take your kids out of TikTok. But do you know, Uri, even though you can keep them out of TikTok, mara awande morala he's 10. A nga ḓi ri a tshi dzhena kha TikTok a ri I'm 22. No. Orala a awande mana teneti. Hoyo u a kona u vhudza uri u a kona u ḓivha uri ndi game heinoni. Yeah. Problem ndi ya musi ṅwana ana vho ma 5 years tshi tshi khou mu vhudza uri gonyani luvhondo ni ḓi pose fhasi. Ngo vhona. Gonyani itani zwo so. Itani so. No, mara if I- Ya no if I- dzhiani I think una ngwela zwo pfi dzhiani lufhanga ni yo ngo vhona ni Hey. so. Ti ya khou fha dzi extractions. So Okay. a ṅwana muṱuku a nga zwi ite hezwo zwithu mara ono thanya zwi a ḓivha zwi khwine nyana. Mara nema khoyu ṅwana u na TikTok. Ṅwana u na TikTok u na 10 years kana u na 9 years. U khou dzhena hafhaḽa ho pfi kha dzi pose fhasi mini mini mini. A nthu amba naye uri ndi game mini mini. U tou ita mini ḽa ṅwana? Instructions. U tou ita dzi U tou ita zwine a khou vhudziwa zwone. Ngo vhona. Ni tshi vhuya ni khou wana ṅwana ho itea mini? Ndi khou tou gidimela sibadela zwino. Ho ṅwana Ndi uri hezwo ndo amba tshiṅwe tshifhinga try and keep your kids away from certain things. Mara zwino zwi a konḓa ngori zwine zwa khou itiwa nga vhabebi ṅwana u khou zwi vhona phanḓa hawe every day. Ndi ḽa zwino ḓo wana uri ni wana uri muthu u khou bva khou posta zwiambaro sa no na khou ri a ri hono mutukana ane u dzula a khou posta zwiambaro ambara dzi shondupheni. Arali ṅwana wawe ono ḓi thanya, ndi ngo mbudza uri ṅwana wa tshi khou vhona Ṅwana zwithu u ḓo u ḓo guda ita, ḓo ita zwezwiḽa. Zwine zwine baba vha ita. Ende a tshi vho zwi ita na futhi pfi ṅwana u ndi ḓabaḓaba u khou bva nnḓa. No, u khou vhona O zwi dzhia zwine bva murahu. zwi khou itiwa. Zwi kha uri ṅwana u khou aluwa na mme ha khou wana mulayo wa khotsi, kana ṅwana u khou aluwa na khotsi ha khou wana mulayo wa mme, zwi a determine hezwo zwithu. Kana ana vho vhoṱhe mara vhupengo ndi honovho u khou ḓi zwi vhona zwo uri hu khou itiwa Hu khou dunudunu. itiwa zwine Dunudunu. dunuza ntombazana. Dunudunu. Khou vhona. Ndi ri ngo dunudza hafha na wana ralo So, na ralo vhabebi- tshi vho tshi vhonga ḽo ḓola bam enlargement ya lishia. Hu khou ita ḓo mbudza nga bama management ya lishe hu ita mini ngayo? Khou pfi hune yo ḓola. Mara mafhungo ndi yone. Upfi khou pfi Ndi yone na mafhungo. pfi ya ḓola. Na ḓola tshithu tshi a hula. Ndi zwone. Hu khou pfi ni yo ḓola. Ndi zwone Ḓola mara luvhili kana Lise vhilo zwa. pfi kana ndi tsho ḓola. Ai ndi kahana nṋe. Kale ndi khou ḓola midandana we ndi sa naki. Eh unaka ndi khou vhona ndi khou hula. Ndo ipfa line ya ambiwa. Uhula. Uri ndi kale a khou ḽa mishonga a khou ḓola Ha ndi mishonga. nganga thina ndi. Eh, Konkwashe. Ukwambo ndi kale Konkwashe vhashu. ḽa mara a khou naka. Konkwashe vhashu. Ah, mara ndi Ndi khou zwa zwa ambiwa pfi nda tsuka ndi ya nda tamba mara u vhifha vhu hai ndi nga u tambia ṱuwa a kuvhuluwi. a kuvhuluwi. A kuvhuluwi. Mara ngo ḽi vhona i khou pfi rali. Mara nazwo Ndi khou mini? resign, ndi khou resign nga muvhuso. Ri ḓo ri tshi aluwa ri tshi aluwa ri ḓo zwa uri uri khamusi ni wane maraho mahulwane maḓamu mahulwane ni to tea for surgery. Yes, yes. Or zwo ḓa- or zwo ḓa nga nature. Kana nga nature. Yes. Huṅwe- Habe kale u Zwo tou ḓola. ipfani u paka kale habe ha zwino pfi zwi a ḽisa u paka u paka mudzino paka mudzino uyu hayi vhathu vha sa mufuni u paka Oi. Ah, Mara zwino. zwino na ri Ndo na vhona vha tshi foda zwinepe. Laula. Vha tshi foda Laula. vha tshi foda zwinepe thi. Ndo na u paka kale zwa siho Ah, mama zwo paka kale So mbusi zwa uri hu khou pfi na ḓola zwi mara a hula. Mara mbusi yavho yo ri arali Arali zwo tsho ḓola. arali tsho ḓola ḽi a humela. La vha no mana. Back to square one. ndi ndi Ḽi to ṋemelela ḽi ḓo ḽi rovhela. Ya dzi a vhuya. Ḽi fhasi, Ende talking about maraho ane zwo ma zwo maraho mahulu. Ndo na vhona mathanga a mazulu o dia nga Brentwood uri a imisa hani maraho. Mfethu, mfethu. Asibonge. Asibonge. Uyaphi mfethu? Mfethu, ya mfethu. Uyaphi mfethu? Kwelunga lapha. Hawu hawu. Mfethu. Uba umvendo osijwayele lo. Uba uba no. Wamkhizi uba no. Umvendo ojwayele. Athi ngisihambele. Mfethu, Angabi yami. mfethu, inkabi yami. Hawu. Hawu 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 njengenja. Sulungisa inkabi yami. Unga Uzolunga mfana, mfana. Zwi amba uri Mamkhizi, hawu uzono. zwi amba uri na mathanga a mazulu a khou tea u atenge a lishia uri vha ḓole nyana uri tshikolo ndo ima zwavhuḓi. Mara he Mathanga. Vha tshi vho ko imisa. Ndo humbula nga vho 2000 before ya vho 2000 hanefha u paka zwo sa ḽisi Zwa zwa zwi This is social media. zwo si important eh Social media. U vhona? Social media yo ri vha this powerful thi. ya vha powerful kha tshiṅwe na tshiṅwe. Yani- Ya ri dzhena na vhutshilo. Hai, yo dzhia vhiwa. zwino u paka zwino ndi future Nyawa ne renga benze ngo paka. oh zwino Ndi amba uri a soko swika o imisa tshishwapha tshawe hafha. Ni a ḓi to- Zwa gumelefho. Slender tsha wina zwino Oh, Slender. Hai. Slender ndi tsha wina tsho naka ende a vha khou tshi funela uri tsho naka. hala mafhungo pfi Ndi Slender khou ḽa. never get tired offer Yeah, unless the owner is careless. offer la Ah, mafhungo tsheo. ah tsheo Hano maḓuvha no wonder u funiwa zwa serious hu funa magwinya. Zwa zwigili- Mabvani, zwigiliginya. u khwatha si healthy mabana asi healthy Oh, asi uri ndi ḽa fresh. oh Zwiṅwe ndi vhulwadze zwa ndi vhulwadze zwa zwithu Nadzo tshiṅwe tshifhinga hezwo pfi ndo ṱoḓela dzi dzi cream na kukumuka. oza mama zwo zwikoti nda ngura u ḓo dzi dzi Ndi khou ḓi cream brusha uri ndi tshi hule. zwavhuḓi vhuḓi ni zwi amba ni ngo to tshilela uri khetsi Mara tshi khou hula baby, tshi khou hula baby. oh ya Ngori vhasadzi vha no ḓola vhanna ri vho tou ḓela phanḓa. hai oyo ana tshi mu ḓoḓa zwino tshina tshawe tshi huli ti vha khou ḓo ya ḓo zwo ri hani marawa Mavoḓa Aya, to a si mavoḓa, tonga si mavoḓa. Mavoḓa a shuma khofheni afho tanga. Mavoḓa ngari ndi o ḓola muvhili henefho ndi mapfura. Ndi vaseline mavoḓa. Vaseline I know. Ndi dono. Ndi dono. Ai pakisi. Kha dzi buttocks ya khou swika. Thine ḓola hoṱhe. Ah, mavoḓa mavoḓa na Mavoḓa ndi mavoḓa, mavoḓa tonga ndi ḓola hoṱhe. Ndi ḓola hoṱhe. Nne tshiskopo one ane. Alisha instruction ro tshi Ara vhona. ara Alisha- ara na mpanjelo Ro tshi wa vhona. wa given ya ḓo ḓola na wa penya. Eh, upfi a na vhudzi a hula nyana. Hai. Wa mpanjelo wanga ndi. Wa penyisa mavoḓa a penyisa. A wane alisho ya ḓole nyana. Aone aone lisha funda ine wana. Ndi Uno tenda yo ḓola ndi mpanjelo uri mavhudzi a hule. Ndi kone wana ḓuvha nda ḓa phanḓa screen thi ndi dzula ndi behind vha tou vhona zwavhuḓi a vha u ḓivhi mpanjelo. Vha ḓo tshuwa. Tshuwa. A ri khou ṱoḓa ita thu. Alicia, Alicia, hey man, keep the business going, man. Man, hey, yeah, yeah, yeah. Ndo vhona pinyi, ndo vhona Siri o o comment o posta something ari mukosi ḓa ni dzhie mushonga wo ḓola. Ndi mushonga, hey, zwa semana nyana. Mara ni mushonga. Ndo zwi vhona ndo zwi No zwi vhona ni? Ndo zwi vhona matshelo. Eh. To zwi checka afho ndo tengo zwi. Hey, Ndo check ndi check ndi. uri ḓa ni dzhie Nṋe mushonga. nda screenshot ni tshi nthumele. Ndo vhona Siri o comment o posta ari, hey, mukosi ḓa ni dzhie mushonga wo ḓola, mani mushonga la thavhani hengei. Ya ne. Musanda, vha musanda. Ai, dzi Ha dzi khou tou vhuya. Hai mudzimu. Dzi khou tou vhuya. Ai. Ha mara ra zwi uri vhathu vhanzhi vha zwi itela for fame. Ha zwino ndi khou vhona uri na nthuni hange zwi amba ni khou tea u ḓola uri hezwi no paka ni kone u ya Maungani Lodge. Maungani Lodge. To uri ndo pfha price dzo gonya dzi khou ita from clip i khou ita SABC 120 ndi i khou ita SABC na vho Henry Makuya. I khou ita Vha dzula 130. haningei. Ufhio zwino i khou ita 130. Manzo room ya Makuya zwino yo gonya. Yo gonya i khou ita 130 or 230. Vhusiku hoṱhe. Ndi night kana ndi ndi day. It Tonga ndi zwanga ndi tonga ndi zwanga masiari. Vha to ri vhudza Maungani Lodge. Vhusiku hoṱhe ndi vhugai? Ri khou tea u ri khombela dzi price ri Vhusiku vhudze hoṱhe ndi uri vhugai? zwi khou tshimbilisa hani uri vhusiku ndi vhugai hai Maungani ri a ḓa hanefho ra ra uri ri kone u amba uri experience tshafho tshi hani. A vha ri sendele dzi price. I think next week ḓo vha na dzi price dzo fhelelaho dza Maungani. Ya ri kone u ḓivha uri Maungani Lodge dzi price dzo fhelelaho. U khou ṱangana mini. Upfi ndi fhethu havhuḓi nga maanḓa upfi khou pfhi eḓetshea. Ndi vhona ndo pfhi na aircon vhona aircon. A ndi khou sokou tou bva mabiko. Zwino zwino vhuria hu na ita. Eh ha zwino pfhi ha thi aircon ni ya tshintsha. Ya tshintsha ita heat. Aircon aircon ite zwoṱhe. Aircon ita zwoṱhe. Ndi vhona pfhi Makuya haningei ya khou amba uri ya Makuya una room yawe hanefha mini mini. Ne SABC liwo. Wo to dzula haningei. Makuya Lodge. Maungani Lodge. A ri ṱuwe vhathu u khou pfhi ni ḓe haningei uri ni dzule hu ḓifhe Maungani Lodge. Maungani Lodge. Thu ḓivhi mara ndi Maungani hafho fhethu. Ya ndi Maungani. Ndi Maungani hafho fhethu. Ndo komba upfhi vhathu vha tshi ya ngei vha vho nakelela. Yeah. Vho ḓi nakelela vha ṱuwa vho takala vha vhuya vho Asafhalani asafhala he Razi K aya a khou ḓela musidzana hapfi ah basa vho vhuya futhi. Imagine. Hey, ni ṱwani fhano mama. Basa vho vhuya futhi. Na muṅwe. Basa vho vhuya futhi. A ḓo ri Oh yeah, ke la post ya nthu. Ono tea hani? Ya ri back up, ya ri back up. Ndi founu dza nthu. Iḓani ni renge cream ni litshe unga pfene. He vhanna. Hu na beef hafha vhukati. Ah. Nthu avha vhathu vhavhili. Ha thi zwino nthu zwino ono vhala so. Ono vha scheme na makhadzi. Makhadzi zwino u khou inherit beef ya makhadzi. Ende ri dzula ri khou zwi amba uri do not songo inherit dzi. Songo inherit beef mavhana. Dza vhathu. Vha na beef mama. Beef ya mini hafha noni zwino. Songo inherit beef. O comment zwino. Nga phone yangu. Ah ndi khou tou ḓi tega. Uri ndo tshi vhona zwavhuḓi. Ha ndi Syria thi ndo dzhena nga Syria. Ndi khou tela ḓo ndi khou searcha man. Ah. Khe yo nṱha. Ne kha Syria ḓo ni vhona. U to commenta. No phone yanga na. Ya ndo comment uri kha ri inherit beef. A sa ḓi ḓivhi. Kumba beef dzine vhathu vhathu vha tshi vhanḓana hafha ni sala ni nga ngomu. Ni sa ḓi uri ni ye gai. Ha mara yo ndi ya. Ndi vhazwala thi. Vhazwala vha dzula vha khou lwa thi. To ralo. A zwone kai. Vhazwala vha dzula vha khou lwa. Ndo sala gai vhiwe zwi. Vha tshi lugisa mafhungo. And talking about Vukosi, ndo vhona uri u tshi khou pfhi u khou suwiwa something over 20,000. Ndo hangwa dzina ḽa DJ, I need to try to find the name of the DJ. A khou amba uri u khou mu suwela uri nga birthday yawe, o vha tea u ḓa nga birthday yawe. O ḓa mara a tshi ḓa ngo perform mbo ḓi bva ṱuwa and o tea u swika early fhedzi ene o ḓa nga vho around 1. Yeah. Nda ndi khou ela thi kwamba uri khou musuwa ngo ndi vhusuwa. Ono badeliwa. Eh, ndi khou musuwa, ndi khou musuwa how much? Ya khou amba uri ndi khou musuwa anything above 20,000 ndo submit everything to my lawyers. Ngona ndi khou nṋe ndi khou musumbedza uri ai tonga rani vha ḓo suwa nai zwi fashion ndi nga month. Ndapfa tshipfi Zodwa na ene u khou suwiwa. Tonga na Makhadzi u khou Na suwiwa. Makhadzi khou pfi ngo ḓa. Mara hela gig ya Makhadzi ya ngoya. Hela gig yo khou pfi yo cancelwa because of weather. So u tonga ri ḽa muno khou ṱoḓa vho refund yawe mara vho ngori arali yo canceliwa i songo tsha itiwa ah, muimbi anga ḓi ni vhuisela hafu ya tshelede kana a si vhuise ngori no badela u ḓo ṱora ita iṅwe event ya ḓavho u uri ḓo ḓi wana ḽa masheleni. Sima zwa uri arali na bukiwa kha show na saye nga nṱhani ha mvula show ya sa vhe hone ndi tou vhumusa tshelede. Agreement ri mini ngori thino tou na agreement a vhathu vhanzhi vha ita agreement. Why vha sa fhirisele gigi phanḓa nda kona u ḓa nda shuma na musi ndo no ḽa tshelede? Cash zwi a itea fhethu hunzhi zwi a itiwa u fana na show ya Cabal Villa Vha songo Yeah. nyanga u ḽa- Ine vha ya vha songo hone nyanga u ḽa ṋamusi. ngauri ha ngo ḓa ri khou musuwa. Ee, Cabal Villa A ri a tshi a i ngo vha hone nga mvula. Zwa zwino ri khou amba zwino hu na rizini hu na vhonyinyi vhane vha khou ḓa ngori mini a i ngo vha hone because that money I think it also depends on the promoters na na agreement yeah na yeah, agreement na artist. Mara ndi tshi vhona na PR ya PR ya Mukosi tshiṅwe tshifhinga thi Vho fara la thi la ni childish man. Ndi tshiṅwe na tshiṅwe soko hwala tshi ḓisa Vha fara vha litshedza, phela dzone, vha fara dza litshedza. Tonga ri huṅwe na musi a tshi khou zwone ni wana a khou amba ungari ndi ene manager wawe futhi kana ndi ene muṋe wa record label. Huṅwe na wana uri ndi zwine zwa zwi khou ambiwa ai ni wana dzingo zwithu zwine vha khou amba ndi wana a khou mugoḓa khou mugoḓa next thing u amba uri Nkosi o wana o tonga kana o nominate kha dzi kha dzi sama. Hey, Sama? Arali ndi vhe ndi na mbilu mmbi nda ḓo ndo remove. Kha dzi sama? I'm think eh. Sama- Sama dzeno dzedzi o submit tonga vho reply. Sama dza nthuni? Eh. Dzedzi dza sama? Dzi sama dzedzi o kamba uri vho reply. Mukosi? O reply kana Sama ita what? mini. Eh. Sama dzedzi? Tsha ḓo ḓivha uri ḽa taxi ya ḓo ya ṅwala upfi mini. Okay. But ya khou amba nga dzi sama. A khou amba uri arali ndi vhe ndi na ndi tshi mu vhenga ndi musi ndo ndo pull out he mini mini. And I'm thinking this guy is just a PR. So a PR u vha hani u zwi dzhena gai kha zwa record label? Hai, tsuma dzo ndi enda ono shumisa ono manager. Zwi amba uri u khou dovha manager, dzi- a dovha vha PR, a dovha vha booking agent. Ndo vhona zwine vha khou amba uri tshiṅwe tshifhinga uri hai this guy u tonga ri u sokou tou ḓi ambela vho just uri Musi hone ngori Mukosi ono mini kha sama kana I vho don't reply. Ndi khou ḓo thoma nda ḓo nda check ḽa nthu. A si no- But- wa wana uri vho to reply a vho ngo mu nominate thi. Yeah. Vho ri ha message yono ro vhona. Ro vhona. Auto reply. Auto reply ne a Message pfa yono uri ro vhona. that guy ri kha musi zwo fhelela but Mara no saying that we don't want artists dza Venḓa dzi tshi nominate na nominatiwa. mini. What we trying to say ndi uri Makhadzi PR PR yawe Makhadzi deserve to be Yeah. on the summers. We just saying PR la yo la musidzana no soko dzwa khou posta zwithu zwa zwo pfi hey u pfi u khou accuse uri nyo ita mini vha dzo tonga zwa khou lwa even arali vha khou phula zwi stunt some of the stunt they damage the brand ya artist ko bona but ayo ndi ayo Just stunt, mama. ah la ni ai ngo Not everything works. And then ri tshi khou amba na nga zwezwo I saw uri Elvovo Dirango naye was involved in a car accident. Yeah, I saw you were talking about it, man. I saw you were talking about it. Yeah. And yo vha hit and run ngori tiraka ri ngo sumbedza tiraka ḽe ḽa tshaisa goloi yawe ḽi ngo ima. Ḽo tshaisa ḽa fhira. Haningei vho KZN, yeah. Mlazi, KZN. Yeah, goloi yawe yo tshaisiwa iḽa tiraka ḽa fhedza ḽa ḓiṱutshela. Uri mini Elvovo Dirango? A ndo guma kwa mupfi sibadela. Eish, bad, Kwa man. vhona. Bad. So it's really bad, man. It's hey. Mara I'm sure a zwo ngo duma ngori Elvovo has been out of the game, man, for Yeah, he's been longest yeah, time. he's been quiet, no longer that much active. U fana na kale. Come on. Thaidzo ndi mini? Why is not long in the game? Nya muna legere la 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 kana shanga chepisi ya vhuya fhela muḓifho ti. O fhela muḓi. Ndi khou ralo. Ndi khou tou amba uri Yeah, ba bona acha na ba yang suke. acha u khou ḓiropa dzi track mara a dzi tshena impact. U bvisa? Ya wa ḓi bvisa ndi vhona tshiṅwe tshifhinga u bvisa but uri industry tshiṅwe tshifhinga the Marketing new generation marketing wawe shaba. No, the new generation futhi ine ya khou ḓa it won't give you the opportunities like the generation that gave you opportunities. Yeah. Come on, the new Ah, generation zwino heya zwino ti. ḓa na vhala. Heya zwino ai go pa opportunity unless if ni nyonga unga vhone. Yeah. Ngwana mama's boy arali na sanga vhathu vha zwino ti Ah. opportunity nga si one. Na sa ambara shundu na vese Ah. Na sedza na nga ndi wa fulu ni nga siye fhethu. Na jaiva ni tshi bvula marukhu ni tshi kodola. A niho fhethu. Vha ya ngori ya ninge ya ni bvule ni ye boxing, ni lwe boxing kana ni ite mini mini vha ni ḓivhe zwori Yeah. ho munna ri a mu ḓivha ho ṅwana something which is outside music. That's what they need. Mara ni khou amba boxing kha mizo na prefix u nga wina nnyi? Kana ri ḓo ḓivha ri khou vhona hagi hagi. Ndi hagi wa Vha ḓo zwi vha hagana. Hagi wagi. Let me say something nga boxing ndi ni khou gym hafhaḽani it Vha looks dzhenisiwa easy. mara. Ni khou gym boxing na mini zwoṱhe it looks easy. Vha dzhenisiwa. Mara ni tshi khou lwa ringini ne. Round tharu ndo ro pfa ungari na zwino ndi ṅwaha. Round tharu mbili. Yo thoma ndi shushedzana, ya vhuvhili ndo zwo hai. Ndo vhibva. Enda. Dzi a vhuya vhula fhethu. Eskom yo ri itela vhuṱolo. Ro ita action ya bvele. Okay. Mara let's be honest, ndi khou ri ndo ya prefix. I khou sedza uri uri mizo a nga nengula prefix or prefix a nga nengula mizo kana ri ḓa ri khou sedza mafhungo a hagana. A ndi haga i. Ndo ya sedza haga i. Mara mizo a Nda prefix na ntho. Mara a ibe hona zwo mini, a ibe hone just for the culture. For the for the culture. And then to anga sponsor. Mashala anga sponsor. Inga inga lolwa ningei. Inga lolwa Mashala. Come on. Mashala Nation can sponsor the whole thing. And then ri nga ya. Then just because of the culture. Ra ri khou support ro dzula. Come on. Prefix mara our game in man. Wamba mizo a tshi ri a ri lwe. A ri lwe. Rabango. A ri lwe. Prefix our game in. Prefix is just another guy who used to do music. No one. U tonga nṋe na Nema maybe. Ake ndi nṋe. Rine ri ngo swika kha iḽa position ye ra ri tshi ṱwa ri khou bukiwa. Ene o vha a kha level ya nṱha. Yeah. Because I think what I see now ono sokou tou ḓala uri u vha khou advertise zwithu hanefhaḽa kha Facebook. Thi thu vhuya nda ṱangana na advert. U vha And advertise mini? uri nyengo buki uri U bukwa uri vha bukwa khou posta zwino ndi u vha khou posta 9000 zwithu hanefhaḽa 9000 something. kha page yawe. Last ndo vhona posta na zwa khuhu. Uri khuhu dzo vula. Kha ite business man. Kha ite zwa business dza khuhu na mini na mini. Zwi sharp zwo. U dzi a tsha Zwo imba. Ndi uri basi yo fhira. A ri tende. Zwo vha zwi hone zwi a tou ṱuwa. Ene u vha powerful musical, powerful mara o huma man. U powerful, u powerful mara generation yawe yo no fhira. Yo aluwa. A ku mubvisa ngafhi? Funa Rudzani. Rudzani. Rudzani kana? Eh ni amudiva Rudzani. Ah, wa mudiva Rudzani zwo mubvira gai. Wa mudiva. Wa mudiva, wa mudiva. Irimi teka Rudzani. Ana bamba. Hai, unafuna nani man? Funa nani ndi imwe. Ndina funa nani? Ndi imwe. Ndi asine thoma. Oh, ya funa nani abasina fizi? I don't know. Rudzani Ana bamba ndi ifhio? Ana bamba ndi ifhio? Una msana Miss K. Ana bamba ndi ino thoma. Ipfi mini? A thukiwa. Ndi yone ḽa musana upfi kana Ana bamba ya story story. Ndi ine thoma ila thoma upfi yo to tswiwa hey what what. Eish mara Eskom yo ri baizisa. Ri ḓo tou mu foinela. A ri vhudzeni muṋe. Ah Eskom yo ri bikisa matope. Eskom yo ri ṱanganyisa na judge. Ya yo ri mara likely ri na dzi ri na dzi backup. Ana zwino ra nga ita, ana zwino ra nga ita. Eh load shedding yone i fheli ya Eskom. Hai munna. Ya vhavha load shedding. Na kofi ya bubza i vho fhisa zwino nga nṱhani ha zwa nthu. Mara ara e ndo ni tshedze nga lwelwa gai vhiu nga nḓa masha. I think Marshall don't know Na huṅwe thi. Kana hafha Afrika. Thohoyandou town hall. Vha nga town hall. Ah town hall I don't think inga attract vhathu vhanzhi. It need major marketing arali sa town hall. Come on. I khou ṱoḓa fhethu hune ya vhori already there's some Kwamex nga si wine. Ndi gai Kwamex ndi A thi pfukwa ḓivhi. mbona. Ndi kule ngei nṱha, ndi khou amba ngei nṱha ndi sa dza Nyerere. A thi u ḓivhi. Zwino ndi nga sokou ambela. Ndi Huna sokou kwa- huna kha Facebook, Kwamex. kha Facebook yanga na kha TikTok na kha WhatsApp vhathu vhanzhi vhane nda vha navho. Ndi na vhaṅwe, huna muṅwe muṱangano wa muimbi wa DJ no pfi DJ Rooster. U dzula khou hosta Kwamex, so a thi u ḓivhi mara u dzula na nṋe hanengei Phadzini. Hey, ni khou amba hezwo zwa kwa zwa hosta. Ndo vhona iṅwe out i tshi khou amba uri ndo hosta gai gai nga hanengei nṱha. Vhathu vhoṱhe ra khou ṱuwa roṱhe vhana vha khou ḓo ya perform hanengei muthu muthu khou tea u badela 100 rand. Ya mini? I'm like Oh man. Artist iṅwe na iṅwe badela 100 rand No buka vhathu ya DJ, i ḓo fhiwa DJ ḽa Ḓo tshelede. fhiwa DJ. Ndo bukiwa ndo ndo badela. Eh. Eh, a ri to litsha ḓo ḓo ri renga ḓo inwa. I'm like, what, really? I fhiwa DJ ḽa tshelede. No okay, sharp, ndo no bukiwa for mini. U ḓi promoter. Ndi ḓi promoter ngo ḓi Eh, ra dzi a dzi khou tou vhuya. Ha u muzika kha u gume. Ni khou ḓi promote. Fix zwo luga. Ḓo shuma promoter ḓo. Eh, ndo imela. Ndo imela beef ya hone na diss dza hone. Ngori Ai. Ini, ini. ai. And ndo vhona, talking about music, ndo vhona CRG u khou bvisa something, thiso ndi album kana ndi EP na ana Fizzy. There's something coming up. Vhana Fizzy. CRG Courage. CRG Courage. U kha ḓi vha kha Vhembe ne? Yeah, Yeah, still yeah, there. yeah. U khou bvisa something ana Fizzy. Fizzy ya muḓivha, Fizzy u dzula a khou posta dzi Yeah. Yeah, Fizzy Mr. 2 Two Fab. Fab. He's always promoting his stuff. Kha page yawe no pfi Fizzy 2 Fab. Yeah, He's he's making good good at beats, beats, man. yeah, He's yeah, he's making- very good. I think ro nombesa ngaye uri Yeah, uri, u khou yeah. ita the same thing that Nesisi is doing. He's posting, he's always posting beats. The guy's So doing good, bro. yeah, watch out for the EPO album. Album. Ine khou bva nga Ndo mbudza CRG kha album. na Ndo vhona na muṅwe, ndo vhona muṅwe no khou pfi Fizzy. hu na muṅwe muthu ane khou pfi u khou ḓo bvisa. Oh, na Syria naye u khou ḓo dropa an EP. Syria no tshipeta no no vhudza muṅwe pfene. Une u khou dropa, u dropa u khou spana na Pre Entertainment ya Bo Killer B. Okay, nice Yeah, one, nice so one. they're going to be dropping something. Oh, And something. then yo, vha ri nnyi Nadia. Nadia the vocalist. Yeah. Nah, she just came back from Mozambique a khou performa hanengei. Oh, nice. So That's big nice, up, that's big nice. up. Like she, one thing I like about it is already that girl is a writer. She can write. Yeah. She knows how to put like there is proper arrangement in writing. Ha u sokou tou pfhi ndo ṅwala ndo ita mini. Ndiche, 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 Yeah, and ndi ndiche, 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 ndo ndo ni fara. ndiche. I'm blind, I'm blind, I'm blind. Yeah, so I'm blind, yeah. I saw ntshinga nkolila. Ai, ai. Not really. This guy vha ṱo khou kovhela. Oto fura. Ndo khou pfa nga tshivhindi, tshivhindi na nthu na mbilu. Okay. Okay. I understand Nadia is good, but nda vhona vha ndi khou amba upfi Vusi Nova o badela haḽa mukegulu havhaḽani vhe vha ṅwala chorus ya Ndincede nga case ya bia. Ngincede. So ene a khou defend uri no. Ndi mukegulu kana ndi mini? Ah, ndi muthu tshihulwane. Ah. O vhona. Because I think Mara mafhungo a soni kana khou itea. No, mara ene o defend a tshi khou sumbedzisa zwa uri haḽa muthu vha khou owner like 50% I think kha luimbo. Vha khou share, u khou share navho and stuff. Hu tou vhori vhathu vha family vha dzhenelela kha zwithu zwine vha zwi pfesesi hanefhaḽa. A khou ḓi sumbedzisa. Because I mean, ndo wana na mulovha, I got a video from Lance, the record label owner. Ghetto, Ghetto Rough. Yeah, kana I ndi Matalend. Galo. Matalend. A si Galo, ndi Ghetto, ndi Ya tshi pfi Ghetto Rough, mara zwino ipfi Matalend. Matalend, yeah, Yeah, so yeah. Motherland kana yeah, Matalend. yeah, it's part of Motherland, but we call it Yeah. Matalend. Yeah. So yeah, I got a video go sumbedzisa uri o vha vhona kana ndi kha TikTok or something, then he took a ride ya hanengei. Oh, cause Vusi Nova wa hanengei, ya zwone? Yeah, he was it. I think he was in Joburg, then he flied ya hanengei, ha itiwa a shumiwa luimbo and stuff. So I was sumbedzisa uri no, people vha khou sokou tou dzhenela kha family, vha family, but ene na haḽa muthu hu na dzi agreement, a nga si badele muthu 3000 na case ya beer. So haḽa vhathu vha family vha khou zama u embarasa kana haḽa muthu, sumbedza haḽa muthu vha funesa halwa, she can settle for alcohol than yeah. Mama's boy sa muimbi ni no vhuya na ṅwalela muthu luimbo. I can't say ndo no ṅwalela muthu luimbo, but ndo no ṅwalela, ndo no ri ndi studio. Dziṅwe dza dzi lyrics. Na ḓa na mafhungo nyana, Yes, ne? nda Khamusi dzi lyrics. line, 2 lines. Yes. Kana tshitaela tshine u khou tou imba luimbo ngatsho. Ndi ḓa nga nḓila uri when sa zwiimbiso nga ha maipfi aso, ndi nga ḓa na maipfi ine nda ri why a maipfi ni sa vhee nga heyi nḓila. Yeah. No, I have right for Ndi couple of muṅwali, ni people. pfi muṅwali zwino so. Nṋe nyimbo dzanga dzoṱhe ndi tou ṅwala, thi And ndi khou amba uri ni pfi muṅwali ine a ri no ḓa studio na ri hana so mina hafha Ndi contribute. rani so so so. Hai, thi muṅwali. Ndi is a Ni contribute. contribute. Ndo contribute maipfi aneyo Yeah. nga ḽeḽo ḓuvha. Wa to Wa kona u wana vho ma 5 10% ya Ah, ndi khou tou livhuwiwa. 5% Ndi ndi khou tou livhuwiwa pfhi haḽa maipfi ane a mpha one o ntshumela. Eh, hanefho No, so- hanefho zwone but when I wrote- BNTK When I wrote Ngongwana. Ndo livhuwiwa. a ro pfi ndo ṅwala thi the only thing happens like I'll get a certain fee. You know what? Okay. But I don't get Ni nyanga tshelede. I used to, but now I don't. If you come and if I'm a I need to write again for people. I think I will need certain percentage. I need to get credited because I'm no longer. If I'm writing, I'm looking at what I'm gonna make later in years. I'm no longer about like pay me now. I'm not doing a session anymore. It's like I need. Zwi fanela kuti nda muvhidza a ḓa a imba huku kha luimbo lwanu. If you listen, Ndi vhugai? Ni charge if you vhugai? listen, Ni charge vhugai? no depend kha agreement yashu ri For fhano. luimbo. Eh, khou amba uri a ni tou Ndi mama- ndi mama- Okay, the highest I've got, Eh, the lowest the highest that you I've charge. got when I was writing was 3 grand. So no, for the lowest that you can charge now. Ndi vhugai? I think 1.5 will do. Verse kana luimbo lothe? Verse kana luimbo lothe? Verse. Verse fhedzi? Yeah. Arali verse ina nthu tharu. Buza 3.5 1.5 1.5. Ndi khou pfesesa, ndi khou pfesesa. No, right now I'm no longer. Arali ri khou amba nga hezwo zwithu, Eh. a ri uya Romeo for verse, for hook. Ne? Price dza hook a dzi fani na price dza verse and a dzi fani na price. Yeah. Ngongwana. Yeah, yeah. Hook yawe it may be Chorus. chorus. Whatever it is. Ni nga wana uri okay chorus yanga ndi kone ita nga 1.5 verse ndi 900. Ngongwana. No, zwine zwi a pfana zwo mini? Zwine zwi a pfana. Chorus, So- Ndi luimbo. chorus ndi luimbo. I think the reason I'm saying this, ne, people that I worked with that time when we were doing it, it was just not just an upcoming artist, but artists that you know already. So they wouldn't mind to say 3 grand if you write it. They wouldn't mind. So Big Zulu ni tshi muṅwalela Big Zulu a tshi nifha vho Athi 3000. ṅwana ṅwala Big Zulu. Zwiḓivha, zwiḓivha. I Ora humura, never razviḓivha. wrote anything for him. Athi ṅwana muṅwalela. Zwiḓivha. Ri khou vala mbia dzashu. Nah, I never wrote anything for him, man. So Mama's Boy are okay. Mama's Boy ha ḓa mu eh no ni studio cash. Yeah. Ni hafha muthu uri eh rwaniso. Thepeni nemene ne. Kuru, kuru, kuru. Oh mara. Yeah, there's- Skuru, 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 pa. Sima zori o muthu a ite so. No badeli ne badeli kana ni badeliwi. Okay, thi thu vhuya nda badelisa muthu u muthusa. Ne? Hai. O muthusa. Ee, ndi khou muthusa. U muthusa zwi amba uri- U fana na vho mukegulu vhe vha vha khou- vhe vha fha, what was that? Vusinova. Vusinova Eh, chorus. eh Vusino eh eh vha fha Vusinova luimbo lwe. Vha muṅwalela luimbo. Vho to mu funa, vho to mu takalela vha muthusa. Hai, A vha shumi o to vha naye. wana. Eh. Hezwi zwo imba zwi vho kangwa. Eh, ndi uri nṋe ndi a vhushoshola. Zwi fana na- Tshigalane tsho luma gwagwa. Ndi fanela luimbo lwo pfi eh naye emhlabeni Zwino na- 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 zwi ni- ḓi nga sa sa na- munna ni- wa vhaṋe. nabeni. Zwi nga sa muṋe thula munna wa vhaṋe thula kuti hey. Come on. Thula kao. Yeah, thina no discover on social media zwe Eh, hey that eh. guy. And then somebody does ifoni ita something. O badeliwa. Ifoni Eh. Ah, mu- Killer. ah, o badeliwa. o badeliwa ita tshelede Mara ya luimbo. asifani asifani asifani. No, ndikwa zama Zwi sumbedza fana uri- na- uri you can- Hafha fhungo zwo fana afana na pfi mini? Eh Aubrey Ncwana o ita luimbo lwo lwo pfi Sihlale sonke emathuneni nani nini nani. Ndi lwa Andrea. Ho ṅwana luimbo Luimbo nga Andrea. mufana muṱuku so. Ho ṅwana. Chief Andrea. Yes, a lu dzhiela luimbo a ita mini? Ho ṅwana a lu shumisa. O ita mini? O mu credita kana mupha tshelede mini mini O mini. mu feature. Kes, zwi ho fana ṅwana. na Ho ṅwana. ngo vhona summertime ne ni wana uri hu na muthu o to ṅwala luimbo mara arali dzhie ku ita sa example ni wana uri hafhaḽa kha dzi credit hawo ngori o to badela hu na vhasidzana ni dzi na nyimbo nnzhi dzine wana uri kana dza ma DJ ni wana hu khou imba hu khou imba musidzana thi mara a ni vha wani a ni vha wani kha credit Mara ene ho hawe. no o tela ayeye a fhiwa 500 1000 a bva ṱuwa u sala a tshi ri yes luimbo lwo da Eh, ine ya ndi voice pfala. yanga lwo duma lu Ya pfala. A ni sa mara ḓi- arali kha iḽa ayeye o vha o creditiwa a wana kana 2% Okay, a ri vhuya hafha tsini. U wane gera khou i gera bitsi. Heiḽa voice, gera bitsi, gera yo to itiwa ndi yone nga mmane wa wa ndeme. Hai, ifani ndi khombo uri i ḓa i na b. Okay, ya ya okay. Ya, kezo ya ya. O to ita ya Zwi nazwo. recorder. Okay. Gera bitsi. eh zwo Zwo no vha zwo no vha U tea u wana something wa mudzana. O zwi ambaho. Ara a vha o thusiwa. Ee, mara arali arali o vha ya a register ofhiwa biyani ngana Ha ngo fhiwa biya, ngo fhiwa ofhiwa tshithu. cold drink ngana Ha ngo fhiwa tshithu. Makumba ngo bikwa. Onwa maḓi mangana onwa maḓi. Nda ndi hone zwi khou itiwa. Okay, mara Hafe mini e tshimbidziwa pfi danki. Zwi khou rwesa. A takala luṅwe. Zwa henefho. Zwo kumene. Hai. Physical. Akifa radio uri happy ni voice yange. Voice yange. Nda musendela luimbo nṋe nda ri Get up it. Nda ri Thabi kha ḓo thetshelesa luimbo pfi a ri mara hafha fhethu na voice yanga. Nda ri ha ngo imba ene ndi hezwiḽa zwe ya zwi ya ḓuvha. Kobo. Mara arali avo a dzhia Ndi tag, o tshi tag. hela tag hela tag anga dzhia a register. Ti sa luimbo. Hoṱhe nṋe tag nḓo na kha YouTube nḓe vhone kokodza uri hey. Tag mark ila. Tag mark ndi ya Thabi. Gera beats. Gera beats. Ndi namba Gera beats. Ya na Gera beats. Na nṋe tag yanga iri ara hu nṋe ane ndi khou producer luimbo. Ndi panga mathomoni. Ara na pfa musi ya takala ne. Ndo ipanga mathomoni afho ndi ri we do this music. Hongwana. Ya naka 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 ndo naita khona. Hongwana. Then nṋe ndi tshi dzhena ndi kone uri mini. Hezwo na amba zwone. Ngongwana. Yes. No, yes. We do this all the time. Mara, mara before mara uri this is me who produced the song. I put that tag in uri. Mara ndi tshi dzhena ri khou imba. It's still the same thing but with this different with a singing Yes, yes, yes. I once had my own tag. Which is actually street hustle music. I wonder where they... Ngwana, this tag, ndi tag. I'm talking about I draw beats. What do you mean? I draw beats. I'm the best. When was that? I think it was... Yeah, ngwana. It's just the tag. 2008. Mara Yeah. That part is just saying uri ndi no ito beat kana ndi no producer. Na vhaimbi vha vha na dzi Mama's boy. Tag. Mara, the tag, mara. Mara, that tag you always have to do it. It's not the tag that is always in your exportiwa. Eh, ngwana, ngwana ita isione. Mara raipanga luimbo. So ndiyo. Ngwana. Eh, ngwana, just your intro. If intro as a tag, the intro. Yeah. Yes. Yes. Neri, Mama's boy. Naskora ndiyo. Ndiyo. Ora zibeba bereka kubudu kubudu. Ndiyo. Panga. Ngoroza uncle wa full. Mama's boy. Ndiyo. Asina vona vana Shasha. Eh, ungwana. Danga ndinji. Talking about Uncle Waffles. Ndabona pfi uko robiwa nga company ile yani ya kumanager. Osainoka na no management team. Ndipio company yo. Ah, do check up. Ndi yangwa dzina man nayo. Eh, load shedding iko buy. Iko buy load shedding so. Load shedding. Mara mama's boy do tanganyisa ngapha. Producer takatanganyisa ngapha. Uncle Waffle osainoka ipi. Ah, lo so ba kombo iko dzhia 40% ya everything china chita whether ndi endorsement whether ndi deal ifio ne ngwe na vhathu vha khou dzhia tshelede ngwe ngwe ya khou ḓa vha khou dzhia 40% and zwa murara vha tshi khou dzhia 40 hoṱhe hoṱhe zwi sia vha tshi khou take over like 100% ka internet kana ka YouTube internet zwi fhedza tshi vho sumbedza uri vha khou controller like 100% ya zwithu zwawe. Ndi ṅwalisa hani zwi zwino kwamisa zwonzi waffles tinori uncle na ri wa W F L E S wa W F L E S. Ngobona so vha tshi khou sumbedza hanefhaḽa uri ai vha khou dzhia a lot and then which is way too much. Ai auna network dzi khou but yeah management no I'm gonna post the story ka na ka blog I will blog about it tomorrow. So vha khou sumbedza uri like those guys are taking a lot and as a record label it's just your management team. Vha khou manage brand yavho. Yeah. Ngobona so contract iri mini? Contract ati kudiwa ri mini but industry no vhonani something nga management ti management huna industry standard which is 20% of what they take ti. No, but it depends on the contract. No, there's management like industry nephala ti thila vhathu vha ni wana uri ne vha arali ko pfi ndi dzi management huna dzi association na mini zwine zwa controller the whole thing. Ni wana uri i khou amba uri okay standard price ndi 20% na kha vhaṅwe vhaimbi vhane vha khou vha manager ti vha khou dzhia heyo. So huna vhaimbi vhanzhi vhone vho ṱuwa hafha kha la management company. If you mean Ndi khou zama uri ndi Oh, eh, vhaṅwe tsheka yone hafhaḽa. And ra pressa nda ya ngeni zwino i ḓo vha problem. eh. But if I was able to re Mama's boy producer kha ri ṱoḓele uri ri pfi mini nthu. Yeah, a ri ri man girl u ḓo ṅwala dzina ḽa hone hafha vha ḓo ḽi vhona. Ndo hangwa the name of the nthu yeneiḽa. A si ene yeṱhe, hu na vhathu vho ṱuwaho kha iḽa nthu, kha iḽa company because of how they are doing the treating the artists dzavho, dzi celebrity, arali dzi celebrity vha vhona dzi celebrity hala vhathu. So they are not doing it right, they're taking a lot. Come on. Are they not following industry standards dzine dza vhori dzo vhewa? But izwo ndi izwo, ngori vhone vha khou ḓi ita like it's a management. Mara o sign contract yawe i ri mini? We need to find out on Because that. nṋe I always have a problem, right? Vhathu vhene vha ḓa vha gungula knowing that they've signed a contract in ERA, this and this and this. In Kabese Dubai. Dude, you send a contract that says you need to do 6 albums. Dude, you can't just go. That say, guy does. You get what I'm saying? That guy doesn't understand anything of music. Because maybe I say now, and he comes in the matanga also now. Dude, you can't just come here and say, I'm going out after. Hey, dude, you signed a contract that says 6 album. Yo, that guy knows. You need to honor the contract. That guy if you don't honor the contract, court will force you to honor the contract. That guy, that you get guy, what I'm saying? That guy knows nothing of music. No, no, he knows about music. He knows how to sing. You know, that's what I'm saying. But music, at the end of the day, it tends to be a business. He doesn't know the business side of music. He does not. Yeah, he doesn't know the business side of music. He doesn't know. He doesn't know. He only knows. Yes. Yes. So when it comes to the management, mostly, whenever they'll rip you off, depending on how smart they are. Come on. So, but hey, the life. Yeah, and then even talking about the no one Mulindo, remember our fallout na Mapurisa. Yeah, they were fighting. But now they're back. They've buried their what. So which means Mapurisa is the he does produce for real. Mapurisa does produce. Yeah. And he has people that produce, I think. Oh, yes. But skeleton and it doesn't the ghost producers. Yeah, I'm not the one. Yeah. Because sometimes you listen to the BT no need. Don't go to template. So don't go to the data can renga skeleton kaini, the skeleton as kapanga zwa, panga base, panga Lindoza. So yeah, I heard they are now back together and I think it is most impactful. Happy Mama's boy featuring Mapurisa. Yeah. Heri Mboruba Namanda. Okay. One happy Nema featuring Mapurisa. Heri Mboru Namanda. Yeah. Because Arani Deben. Yes, ni Deben Nditira. Ni Venda. Aul. Ni Venda. Venda featuring Makadzi. Kamusi. But no, no, featuring Venda. Oh, featuring Rude Kid. Rude Kid. Rude Kid featuring Makadzi. It was Makadzi featuring. Okay. Yeah. Yes. Happy Mama's Boy featuring Mapurisa. Or Jotiro. Lwa manda mara tshiṅwe tshifhinga ndi vhona uri lwa vha na maanḓa. Ndi tshi fhedza u vha na maanḓa lu tevhelaho vhathu vha si pay attention. Happy Mama's Boy featuring Cassper Nyovest. Mama's Boy featuring AKA. Hori mboro na maanḓa. Featuring Questa. Ho ngwana runa maanḓa. Ka bona. Runa maanḓa. Ah, dzi to vhuya Ho ngwana. It Mara that you won't see vha tshi ri Questa featuring Mama's Boy. Zwi nga konḓa. Ho ngwana unless a khou hu na zwine a khou ṱoḓa kha ini zwo serious. Eh, a nyongo phaseliwa na mina. O firi nganga nne, ro ndi nganga. Shout out to Bafasi, Bafasi we know. Bafasi, the underground gang. The underground, man. Always, yeah. We love you guys. We love you guys. Don't ombudza. Ni wina hani award ya porno mara. Fula fhethu huna mini tsha different dzine nda vha ni khou direct. Ha zwi itaela. Khona ya sofa ni ya rwanga ngei panda. Nani ngangei. Khona ya sofa ifani. So ori young Emma. Yeah, dzora kha lumeme lungapha. Ndi khou mbudza young Emma. Dzora lumeme nga inch. So young Emma o ita nthu. Dzora a tshi imba o imba. Pepper mani pepper na nyimbo nnzhi mani mara dumaho ri tshi pfi pepper na lu ya luṅwe lwa lu dia lwa ri mintshana nga vho 50 yeah Tjuu, kana yeah achu so ya Oh, yeah, award ya best vha ri mini best best Pictures, motion whatever. what picture Eh. for director porn Capricorn Hub How blind mara mna figure out uri gwadamani kha tshidoni i ni ḓivhela kha vha Woma's boy ana ana only fans ono hu na muthu a sa sedzeli a ri ni munna sa sedzeli phono ndi khou shotha ini kumbe una only fans muthu mazibonye ri mini una only fans ri mini mazibonye ri arali na munna a sete mini ni sa sedzeli phono ni na problem ṅwe ngo ṱoḓa thuso so ngo ngamba uri vhafunzi vha ṱalela oh futhi vha wes wait wait mama's boy ḓo ri fha website nthihi ine na vhona khayo ḓo tamba website nthihi ri pfa mama's boy ri vhudza mama's boy ḓo tamba website nthihi ndo guma ndi tshi sedzela eh kha triple x triple x zwezwo fhedzi triple x vids okay triple s na if x mini ḽa na yamba hayi ndori owina owina Capricorn Pornhub Pornhub yeah mose uri una iṅwe ndo soko uri una iṅwe ine ya ḓivha ah Pornhub obvious okay ndi Pornhub I mean triple x x videos videos ile iṅwe okay ngo yamba a thi ḓivhi heyo no kuyamba ndo pfa nga ri no amba ngo ralo nṋe oh sumbedza wa ḓivha uri hangwa mama's boy dzine dzi a ḓivhea Pornhub triple x videos ndi dzone dzine ndo no ḓivha nda dzhena kha website dzine ndi khou ingo sedzela uri ndi tshi swika nḓuni ndi tshi takadza ndi ya takadza nga nḓila ḓe zwino arali ni munna ni sa sedzi hedzila ndoti ni na problem ni na thuso ri khou ḓa thuso ri a ni ḓivhi tshithu khou ḓa thuso rini a ni ḓivhi ini khou amba uri nṋe ndi khou ḓa thuso a ni sedzeli hai you i don't trust you a ni sedzeleli oh zwima zwa uri phono vhonani mara zwi ngo ita dice kana ni ite dice zwi a fana ndi zwithu zwithihi ah phono vhona ni songo ita dice i vhona ni tshi khou nyanga u experience something tshine na nga tshi swikisa nḓuni tshine ni tshi ḓivhi okay so ini ni vhona Zwitela, wait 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 zwitela. so muthu vhona ni vhona dzula ni noṱhe ni khou ita i vhonela 1 hour yoṱhe ni noṱhe ah ni a si dzulele phono for one hour no no nda wana kha musi zwitela zwitela zwivhili zwiraru zwiraru na ri fine a ni nga dzula a nga wina yo director ni nga ri songo fhelela ṱhoho ini khou mama's boy zwitela zwiraru zwivhili ndi khou to direct ni tshi swika nḓuni na ri baby kha ri ite so ni fa tshi ri o vha na nnyi ni ri mini o zwi guda gai ni ri mini muthu wanga ah, ndo zwi vhona kha phono ndo wanda na dzotho sa ngo lengo bva toilet ini songo nḓowela songo nḓowela o vha na nnyi mama's boy u bva tshine nda vhona hezwi zwithu Ee. for vhathu vhane vha vha nnḓa ngei khou interviewa zwino vhathu vhane vha vha nnḓa nga ngei ndi nga ri uri muthu wa vha takale ndi tshifhio tshitaela tshine vha to ri ya khetsho you know sometimes it's not all about tshitaila eh ai ni a zwi ḓivha uri inwi ni nga phusha 20 30 minutes musadzi a sa khou fushea mara inwi ni happy body ni nga phusha vhugai ni nga phusha 15 20 30 minutes musadzi a sa khou fushea ni a zwi amba uri ndi tshitaila zwine zwe nda guda ndi zwori vhunzhi ha vhanna vha takala uri hu fushee vhone vha bve khazwo mara kha phono fhela fhethu hu vha havha hu na philisi dzine vha nwa vhathu ndi nga si ri hai ndi khou zama u amba uri ini Ni ḓivha nnyi- ni ḓivha nnyi vhono extra? uri zwi a guda zwi a A ḓivha guda tu? zwi a guda Ndo vhona-vho ni. so no guda mini fhaḽa zwavhuḓi vhuḓi ngori zwa zwino ni khou amba uri hala thu nwa philisi ini vhane ni wana nwa philisi ni na ini. guda mini ei muna arali ni tshi dzula na muthu ni a kona u pfesesa uri ṋamusi ungari ndo swika hone ngongwana ende u swika hone is not all about uri ndo rwa one hour na nga 3 minutes ni ya swika hone na ene muṋe a to amba uri baby a ri bve kha zwezwi ni a bonya maṱo na bonya maṱo ndo bva guvha okay ndi a peta zwikulu a shanda maṱo mara thi ha ndi vho dokotela mani ndi khou ḓi amba ni ndi vhomaine ndi vhomaine vha muthu mani. Ri na vhomaine ṋamusi Ah, ri na vhomaine a thi maini a thi maini mara ndi khou amba uri mini geili a si tshifhinga tshoṱhe tshine ni na mufumakadzi na ri nda rwa 20 minutes ndi blind not blind ni amba blind nga 5 minutes ai A ri o dzula hangwa khotsi ya vhana, a ri ni khou dzholela miya vhana, ni na hula a hangwa khotsi ya vhana a ḓa kha iwe. Talking from experience. Thi ngo ralo. Thi ngo ralo. Songo mpanga maipfi mulomoni. Okay, so wa khou amba upfi na nga 3 minutes ene. Ye vhafu, dzulani ni muswa kha miya vhana ḓuvha na ḓuvha. Zwi nga ndi ḓuvha ḽotho. Hu Ṅwe nga ndi u lisani. thoma, hu nga ndi u thoma ni Ni navho. tisani zwi, ni tisani, ni vha ngo rwa dzikhonani. Upfi khona, khona, upfi kho, upfi dzi- Vha- ni a ri, Kha vha ri left, pfi ni- right, high, Eh. down, low, left, right, middle. A a vha ḓo ṱuwa vhone, a vha suvhe. Ndi tshisuvhoni. Mara zwi amba zwori ngori ndi left, right, top, middle. Zwi amba zwori ndi vhege fhedzi. Vhege ḓaho, vhege ḓaho, vhege ḓaho khou iteani zwino? Vhege ḓaho khou itea. Vhege ḓaho ḓo a wela vacuum a vrrr. Vhege Ah, nṋe ndo resign. Vhege ḓaho ḓo a tou wendela zwino. Hei hei conversation unga ri ndi nga i wana kha TikTok. Vhege ḓaho ndi tshipelupelu. Hai. Pelu vhege Left, ḓaho. right, center, middle, bla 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 bla. Vhege ḓaho. Ah, a si zwa, a si zwa, ṋamusi tshi ri left. A zwi netisi Vha tshi hezwo. right. A zwi netisi. Na vhege ḓaho ndi zwezwo. Zwi bva kha uri he muna, ni muthu ane na Ndi zwigero. ndi zwigero, u tou gera khahla. Gero gero. Ndi vhona vhathu vha tshi dzhola Emmanuel avho. Vha tshila nga one. Gera no one. Aisha o ḓa pfi mini? On the black door. Black door. Do ya ya Ho muno ḓivha zwiṱori zwoṱhe zwine zwa khou ri zwina. Black door. Mara you have to understand uri hu na ṋema hafha badani. Mara hu na ṋema ine a ni mu ḓivhi iwe. Ni vho wana- Which one? Hey, which one? Ndi ngazwo ndi ngazwo vhabebi vha tshi vha tshi amba uri hai khotsi a vhananga hai ndi khou tou ndo tho ngo beba mbilu ndo beba muthu. Ndi khou wana Hapfi muḽa. Hapfi muḽa. ṋema ṋema wanga nda hoyu ṋema uyu is a good guy. Akho. Ṋema wanga Ndiyathi ndiyathi yashu ke. Ah, Ndiyathi yashu. Kazi okay. Kazi tshipiri. Hai tshi ndi tshipiringi. Hafha tshi a piringulwa. Ndiyathi ndiyathi yashu. Ndiyathi yashu. Ndo luga luṅwe zwino ni khou i vhona so. Yani behind the scene ni ḓo zwi vhona zwo ndi sathane. Dzimboro dzimbono dzi na mitalo. A ri tshaisi. A ri tshaisi. Eh ri fhira ri fhira ri fhira ri fhira. A ri tshaisi. Ne ba ri fhira ya ri tshaisa. Ne ba ri fhira. So okay. Earlier on o munna o ṱuwa toilet. A swika a ṱamba zwanḓa kana a khou tamela hanengei. A ya nwa maḓi khishini. Ndi khou vhudzisa uri ini hini ndavha. A si maḓi matshila. Uri ani a nwa maḓi a toilet. Mara Ndi maḓi matshila. pipe ndi ḓo ṱumana. Mara ni tea u zwi pfesesa uri toilet na kitchen ah, okay sharp. Okay, it's fine. A nga namba a khou bva kha pipe nthihi mara hafha no pfi toilet. Mara mama Okay, ni tambela gai maṋo. tambela game ano ini. Ala maḓi ane ani ngo kulukusha ngo a khou bva kha ḽa pipe. Tambela game ano. Tambela gai. Toilet. Ala maḓi ane a khou bvula kha ḽa pipe. Hu si ni kha kha basin kha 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 ḽa container ya ya Kha basin. yo kakela. Kha basin. Kha basin yeah. Zwino Zwino ala maḓi ni tsha shela mulomoni. Maḓi ni a nwa aḽa maḓi? A ni a mili. Hai pfani. Mama zwi zwino a ri unywa maḓi ni ḓa Nayo kha basin usana maḓi ala ni pfa unga ni khou khakha zwori. Zwi a nengisa nyana. Nga mini? Ndi toilet. Ni tshi tamba maṋo khezwi sa nengisi. Ni si nengisi. Ndo ndo loka muhumbulo. Ndi nga si bve bathroom nda nda kitchen nga mapunapuna nda nda ka maḓi nda dovha nda vhuya. Ndi tambela henefho. Uri a maḓi ndi mathihi kana a si Okay. mathihi? A thi a mili thiela. Hai, ni tshi khou kulukusha ala no salela aya gai. A ṱuwa. Obvious. Wa mila. A maḓi ndi mathihi kana a si mathihi? Mara mara zwo khakhea hezwi zwithu. Nga mini? Ndi maḓi mathihi hezwi zwithu. Ndi vha ni khou tsumbo zwi understand zwino. Tsa kale kale. Ndi khou separate. So sedzani hafha ndo ḽa maḓi ndi khou ḽipfa. Hu na vhathu vha no complaina uri vhadededzi vha tea u vha na uniform ya mushumoni nahone vhadededzi a vho ngo tea u ambara so. Mara ni tshi sedza ni tshi sedza na wana uri na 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 hanefha mishumoni vhathu vha shuma hone kana gai na gai vhathu vha ambara the way ine vha feel vha comfortable ngayo. Zwi bva kha department. Ya, mara vhunzhi ha vhathu vha ambara zwine vha feel uri muthu. So mudededzi o khakhea, zwo khakhea gai uri mudededzi a ambare jean no mu fara? Hai, na zwa mafhungo. A tshi khou ṅwala tsho ima. A tshi khou ṅwala hafhaḽa nṋe ndi nga murahu, ndi ḓo phasa nṋe. Okay, wo wo wo. Ipfani. Ha mafhungo ambiwa nga vhathu vhene ndi vhathu vhahulwane. Vha insecure. Muhumbulo wavho wo no vha muhulwane, u khou humbulela ṅwana wawe. Masina wa muthu u khou funa mudededzi. Ṅwana abe ṅwana ndi mungafha. Muhumbulo ana muhumbulo ana muhumbulo wa so. Muhumbulo u zumbulela gai hezwo zwithu. Ah, ari be serious. Vha baby ndi une khou vha insecure. Mubebi. Ngori mubebi u khou tamba mudededzi uri vho dzhena tshikolo, vho dzhena tshikolo kale. Hu tshi kha vhadededzi vha ḓo ambara midonzhi. Hai, nazwo mini? Na musi arali a ḓo ambara o naka. Ni nga si zwi vhone ngori mulwele wa tshi muṱuku ndi ṅwana muṱukuṱuku. Na zwino be ṅwana waṋu u na 10 years. O dzula u paka mini mini. A ni nga lovi, ni khou takadzwa nga vhona mudededzi vha pulani ende ni ḓo phasa luṅwe. Arali ndi matime ngori matime ndi na ngori a tshi a tshi khou kha musi ṅwana o khakha a tshi swika tshikoloni a wana uri SGB ha vha na mudededzi havhaḽa. Ṅwana muṱukuṱuku u ḓivhela ka zwo u ḓivha zwa uri ha munhu mo paka vha. Vhathu vha khou tenda zwino uri generation ya khou funza zwino ndi thangana ṱhukhu. Ende kutshilele. Okay, cash cash. Rani sumbedza something. Ṅwana waṋu ane na khou amba uri he he mini mini a tshi khou tshimbila badani a ḓi vhona muthu o ambara nga ḽa nḓila, why ni sa complain? Kana ni tshi ya hanefho na khou ya hone dzi restaurant na mini, ngo ṱangana vhathu vho ambara nga yeneyo nḓila, a si problem. Vho ḓi ambara legini ya thotshiwa nga ḓuvha u vhona nga ngomu. Why ni sa complain? Hai, mara ri khou amba uri ṅwana a re kha B ndedzi a Una 7 years muthu. U ḓivha mini? Ro ḓi funziwa ḽa mufumakadzi ḽa wa tshi ḓa vho ḓi diela nga zwinthu zwavho nga zwikete zwavho zwine. Ndi ndavha nazwo ni dzi bugu. Vha ḓi ri funza munna vha tshi ḓa vha khou ita mahololo class. Ni ṅwana high school mara ndo phasa 10. Ṅwana hai vha baby ndi vhone problem. Kha thene zwi a pfala, kha thene ndi nga ḓa na mona ra thene thene vho ṅwana kha musi vho ḓivha zwithu. Na no musi a tshi vho zwi ḓivha mara vho zwi ḓivha zwori ndi kale kale ndi vhathu vhane arali vha nga legend ndi vhathu vhane arali vha khou ḓo imba luimbo legend master vhona vhathu vhane vha to imba uri ndi musi mutambutshe na ṱhodzi hu khou ambiwa vhone hanevha legend master. Hai, asena ah legend master. Ndi musi mutambutshe a nga si phasa o sedza vhadededzi ṅwana ndi tshi dzula steering tshi na dzhena tshi khou ambara gebisi a tshi vha khou sedzana vhadededzi vha tshi a tshi khou ṱwa ndi kuṱuku nda tshi kushonela ndo vha muhulwane na tshi ambara gebisi tshi khou ambara gebisi ndi ngo shavha vhona nda tsha ndo vhona ngo sima dzi gebisi dza silahla ine yo vulea phanḓa vho principal vha tshi ri mafhala vulani gebisi nda khakha ya ta necklace. Oh, na ambara ya nda ambara ya tsaya ya dzula so. Ni tshi ri iba ya vhuya vha tshi to ṱuwa fhedzi ndi ku humisela ya na ṱhuhu. Ndi mathanga kereke ya tshigubu. Na gelo dzhena tshigubu songo to zwi ambesa zwo. Ha na dzhena tshigubu. A ne vhona nga madebvu ti. Uri u ko u ko a u ko u tsini no vha mufunzi. Zwa zwino u ko u ko vha bishop. Vho pfi ko tea vha bishop wa heiḽa yanga kana ndi fula PPD. Na tshivhidzo na tshivhidzo na tshivhidzo. Zwino mandebvu dza vha ri u tsini no qualify ngori vha nga si ḓo dzhenisa muthu tshiduloni ana ndebvu. Hallelujah. Yo ṱuwa kofi yo vhila kheḽa. Vhona Simrena Jehova na Jesu. Hey! Mudzimu wa ṱaḓulu khotsi. Okay. Vhendonga vinyi Solomon vinyi. Una ndi Solomon. Okay, one other thing there. Ri khou ḓi amba nga vhafumakadzi na vhadededzi na mini di. Mara vhathu vhone zwi vhona hani uri vhadededzi vha ambara the way vha ambara ngayo. Nṋe ri we don't see anything wrong. Hu na hoyu nthu man u dzula khou thenda badi kha Twitter na kha Instagram. I know la nyinyi that lady. La what. Hey. Ah, mara thaidzo ndi uri u vhoniwa nga vhathu vhahulwane. That's why ndi ri khou vhana vhaṱuku vha zwi vhoni zwa zwithu vhana vha. Ndi vhona u ḓi dzhenela vha khou ḽa. A vha zwi vhoni zwa zwithu. A vhana na ndavha and vhona uri khamusi ṅwana waṋu ndi miyavho. Ṅwana waṋu Ndi ni mudze something. Ndi miyavho ṅwana mara ini ri mini? Iṅwe ndavha ke. Vhona vhadededzi vha vha clean. Vho ambara vhura ḽa vhonaka. Na ine tshi ḓa tshikoloni ni na feel uri ndi tea u ḓa ndi clean. Yeah. Thi, ni a fila uri ndi khou ya kilasini na musi a khou funza ni a kona u zwi pfa uri ya so arali muthu no khou pfhi mudededzi one o sokou ṱangana a tshi ri a tshi tshaḓa kha chalkboard na pfa gwakwa ḽi khou vhidzelela mmbya i kule a ni a zwi pfa na ini uri hayi. Mara ni amba uri vho mme vha khou ḓa nga legini. Legini legini. Arali tshikolo ni songo ṅwala upfhi legini ya ambariwi kha nthu. A ambariwe kha ḓe ngayo. Kha ambare thi. Legini, vha khou ḓi legini ḓi legini. Vha khou ḓi legini vhone. I vho ṱoḓa tshowa tsho lapata. I khou ambiwa nga ini, i khou ambiwa- i khou ambiwa nga i khou ambiwa nga hoyu ngori Ni zwi ḓivhela gai? i ambiwa nga vhokhotsi vhana vha zwi ḓivhi Ṅwana- Na nṋe. Ni legend. vhana vha zwi ḓivhi hezwi zwithu hu ṅwana vhana vha zwi ḓivhi. A ri khou ḓi amba uri hoyu munna ndi legend. Ah, legendary. Eh, na musi ri khou guda zwoṱhe. Ndi ḓivha vhuḓi na vhuvhi, wo vhona ndi vhuḓi na vhuvhi. Wo vhona, wo vhona. Vho funga tsha monde ndi tshi ri phew. Ah, enda. No ri tsho bikwa wa litshiwa. Vha ni rwa nga lufo. Ah. Okay. Mini Dlamini u khou ita mini? Ai, dramela yavho Mini Dlamini. Ai, nṋe ndi right ngayo. Thi vhaṅwe vha khou amba uri u khou divorce ngori ḽa thilani he vha khou davaziwa nga ngei ene a tshi fhindula a ri hai a zwi ḽa out ine a ḓi a fhindula ri hai. Vhaṅwe vha khou amba uri obviously a huna munna ane a nga tenda uri a lose respect a tenda uri ndavha yavho uri uḽa a khou davaziwa na mini. So whatever happened is vhukati havho but ndavha ya khou ambiwa iṅwe ya khou amba uri thi vho invite vhathu vhathu vha khou ḓa privacy when they process deal with this ngori no invite vhathu ni ita minyanya yavho ni tshi ri vhidza na dzi fene dza vho uri hey ri khou ita zwa so na zwino do it in public ndi zwine to kwamba zwone do it in public the same way ni tshi ri vhidza ni tshi ri dzhena ni ta vhana vhane na vhafha legere hezwino ni tshi vho renga ice cream ni tsha vha vhidza. Uri na dzi Okay, mara ah, so vhathu vha khou ḓi amba zwino khomba zwone but ndavha ya mini Dlamini o ṱanganana ma ah i ṱangananela but ri sa kona u dzhenelela kha Mini Dlamini. What do you think of this issue ya zwi step mother zwi expect uri arali muthu a khou ḓa kha relationship na ṅwana u expect uri ini ni fune ṅwana wawe ni mu fare the best way sa mufumakadzi which you see uri vhanna vha zwi ita mara ni wane uri I'm saying this ndo vhona ḽa post ya ṅwana I think that kid is 2 years ṅwana uḽa a khou sumbedza uri u a rwiwa nga nḓila iḽani ndi uri ngowe O rwiwa nga nnyi? U khou rwiwa nga step mother. Okay. Hola o ḓa kha relationship na ṅwana a wana a u thinani na ṅwana wawe ṅwana wa tamba ambara naka mara wa holani ya zwiambaro na musi tshiwa shophoni tshi rengiwa zwiambaro hola wa siwa. Ya ndi ri U siwa thi amba uri u siwa u farwa nga nḓila isi i farwa nga nḓila isi ya vhuḓi and ni wana uri tshifhinga tshinzhi mathaima I think thi zwo ndi lufuno kana ndi zwa zwine makhadzi a imba uri no ḽiswa mini mini zwiḽa zwa zwi imba uri engedzani mini mini kana makhadzi kana no limbo upfi oh ndi mukosi Asiria. ndi nthu ndi hetshinoni itsho Asi mukosi. Ha, asi mukosi. Asi mukololo. Ndi mukololo. Asi nyinyi. Ndi mukololo uri uḽa wa mugayo ono ḽiwa. A khou sumbedza uri Asi mazwale. Arali no ḽisa dovhani so ni wana uri munna ha khou amba tshithu mara u khou zwi vhona uri ṅwana u khou tambula. Arali rali sa zwino mvula i khou na afho nnḓa ni tshi vhuya ni wane ṅwana o dzula ni wane ṅwana o dzula mvulani Ali sherese. ni wane ṅwana o dzula mvulani a khou niwa ni tshi vhudzisa pfhi ari ndo pfhi ndi khou tswukisa nnḓu mara wa holani ni dzhena wana mudzimu u khou bva matopeni nnḓu yo A i tswuki nnḓu. A i tswuki nga wawe so nṋe ndi pfesesa uri zwi itiwa nga mini ni wana uri zwo ralo Lofha ndi lofha vhone. Ndi a ḓivha uri problem ya gai. Havha vhafumakadzi vha tshi dzhena kha relationship na riṋe ri re na vhana vha ri ndi ḓo mu funa na ṅwana wawe u fana na munna tshi ndi ḓo mu funa na vhana vhawe ni ngongwana Na muṱa wawe kana mara mini. no no dzhena A thi khou ita zwine zwa khou tea uri ite expect ngori thi munna upfi munna o bebelwa muṅwe mara zwi tshi ḓa nga ngeno kha side ya vhomme a zwo ngo ralo a zwo ngo ralo. And the funny part ni wana uri vha dzula vha khou preacher uri a ri funane vhafumakadzi funanani he ri ite mini mini he a ri ite mara they can't even treat each other's kids the same way like they preach. Mara ni ḓo feel hani zwi khou itiwa kha ṅwana waṋu ini? Ni khou vhona that's the reason I'm khou checka music video wa makhadzi ononi mma. Ya ndo vhona vhathu ngo tingo to. Ya, Ndo ndo vhona vhona dzi hafu hafu. Ya, ya. I watched the full music video. It's emotional, it's touchy. What I just didn't like in the party layer go jive. I don't think it was necessary when to go jive. It was Vho Limpopo boys vho jive. yeah, they were like I felt like there was no need Uri vha vhe hone. ba be hone on this one. This one was it's more emotional than anything. It brings tears, kha vhathu vhanzhi. It brings back memories. It's a painful song. Ngobona. So I Vho pangiwa, yes, ho jiviwa. That's the only part that I looked them like, ah, there was no need for people dancing. This, we just needed all the emotions that Makhadzi was pouring out without batho vha khou jiva, man. We just wanted more, ndi uri even more of telling more of the story. Hafhaḽa vhathu vha khou jiva hone, we could have more footage to try to tell the whole song. Vho dzula fhasi vha sedza lula music video wa Venḓa Boy, mafhungo a vhukuma a luna. Ri ḓo check. A luna hola luimbo lwa Venḓa Boy, heiḽa poet ya Venḓa Boy, a huna vhathu vhene vha nga vha ndi Venḓa Boy na mufumakadzi na ṅwana na munna ane a khou tambudza mufumakadzi wawe fhedzi. Fhedzi. Uri hu ḓe vho Mama's Boy vha ḓo vha ri "Ah, nyanya, nyanya, nyanya," a zwiho. Yeah, so mara ndi khou hu tou uri u director zwi hote zwi songo vha hone u director zwi ngo leluwa, guys. U director, it's a lot of work. Ngoba and then sometimes ni nga wana uri khamusi vhori vha khou ita na wana uri record label ya khou force uri hala vhathu vho jive vha vhonale hu itee mini. Hote vhona geili a ḓo tshakha ha geili wa hana hezwi ha. Ah, dza ḓo vhuyesa. Sa director myself ne, I know uri ha There's things we don't, sa director You cry. myself ne, ah, there's things I don't want to Sa ri director ourselves, ah, we you don't, if know. there's certain thing that is not supposed to be, Yes. if there's Ri tshi ndi laya nga si ḓo vhuyesa musi. Ndi laya nga mutsinda wa tobo why it's a party song, it's a vibe song. I need him a lot of things, right? Ah. You need to be ngobona phela afuke Venḓa sani vhavenḓani. Yeah. Yeah, you need to be chowing your money, my guy. Ri nga ya ri ndi nthu ine Ri nga- arali ra nga ri khou i shutha hanefhaḽa thi. Ri nyanga budget ya 30,000, itani ive hone. Okay. We can make ri nga ita hafhaḽa wana uri ho ṱanganana ngori vhathu vha ḓo vha khou hu khou tshiniwa hu khou ri ni khou dzhena hafhaḽani ni khou namusi ni khou woka ni vhathu vha kona u zwi vhona uri o swika given a khou dina nga woko uri ya the guys here tshi swika hafhaḽa. U khou ḽa yawe. U khou ḽa yawe mutsinda ṱovho ṅwedzi wo fhela. People are having fun, khou vhona, it's about like mara ri khou ḓa ri jive, we just need to have fun. Mara zwa mini, I have, Wo tou nwiwa ha ḽiwa. I have another twist kha music video hone. Thi nga ambi, thi nga zwi ambi zwino, mara heyi twist ri ḓo i panga u tshi wo fhela music video, ndi ḓo i vhona, you will love it. You will Oh, love it. thanks God, electricity. Eskom yo decide. Eskom is back. Eskom is back. Oh, yeah, mara ndi six. Eskom is Ndi back. six, ndi kha Ndi six? level one, ndi kha level one, yeah. Vha tamba nga riṋe Okay, vhathu. level one. Wo ṱuwa Abe na ro swifara. U ṱuwa nga tshifhinga? Wo ṱuwa nga nga five past five. Oh, 25. Okay, a swinga swinga uri wo vhuya ya. Ya wo vhuya. Okay. Yeah, mara ndavha ndi yeneyo uri the music video, I liked it. I just didn't like the part of dancing. It was not, it's not necessary. Ndi ḓo vhona. I preferred uri that video baba it touches i khou amba nga zwithu zwine zwa itea, ndi hezwiḽa zwine wa wana kana muthu muthu o vha tshi ḓi ita ungari u funa badi vhabebi vhaṋu kana u funa vhathu na tshila navho kana mini, but then when those people are not around kana they're not there or they're no longer there, uni treat nga nḓila ine ya vha uri Ya a i wrong. takadzi nko vhona. So yeah man, I love the music video wa Makhadzi. It's, yeah, una bum enlargement. And it's still under Yeah. open mic. Yeah. Yeah. Yeah, una bum enlargement ya Alicia. Alicia, say, Wo hulisiwa, wo hulisiwa music video. Wo engedza luimbo uri ni understand luimbo and plus una mavoḓa uri Wo hulisiwa. u kone u penyelela. Ah, mara ri khou fhuriwa uri ni a ḓola cream ra o ḽa hula, ri khou fhuriwa. A ḓola- Mara a ri vhoni, a ri vhoni o basa Makhadzi, a ri vhoni. Ndi ndi ḓo u ngo ita experiment nga nṋe. Ndi ḓo ḓola. A ndo paka luṅwe. Paka ḓola mara kheve dzo bva man. A ri vhoni. Ndi a sheliwa nga vhanna. Ndi mutukana nṋe ndi munna. Okay, so we had Lady Ri Du. khou So what's your take on Lady Du na khotsi awe? A vho musemesa khotsi awe vha ri, "Em, ndo ni alusa ngo rali nyango thoma Mara I know vhathu vhaṅwe vha khou amba uri hey, khotsi awe funa vha songo react nga nḓila because he's just trying to Kale ndi sell ngori the khotsi o rengela miyawe. No, it was before Benz. Oh, okay. Khotsi awe to me the reason is valid based on a huna muthu ane a nga ri alusa ṅwana a ṱoḓa uri ṅwana a dovhe a ye a damage or kana a tarnish dzina ḽawe. Ho tea uri a tshi ita hezwiḽa zwithu zwawe zwo amba zwa uri o aluwa phuwa thi, o thoma a ambedzana na khotsi awe a sumbedza uri okay, this is what I'm about to do. Khou vhona, not uri a sokou tou ya a ite ngori it's an embarrassment. Kha time. Kha time ḽawe. How are the people ngori khotsi awe vho duma ndi DJ, ndi mini, ndi kale, they've been DJing for the longest. Kwazana ndi DJ. Yeah. DJ. And then ndi cousin Mukala wa DJ. Ndi muzwala, ndi muzwala kana ḓulu wa tshi tshiṱhanga ishi ndo tshi hangwa. Yeah. Ndi Jaws kana DJ Jaws. Tsha tonga ndi Jaws. Ndi mara una tonga na vhushaka ra ndi kumula tonga ndi Jaws tsha ndi nnyi. But yeah, come on. For me that whole thing, she messed up because she disrespected. But kha vhaṅwe vhathu it's not vha khou amba uri ufuna khotsi vho to mu founela kana vha ita mini. Khou vhona. But vhone vhaṋe ndi khou wana uri vho lugisa Ah, o sengwa. vho lugisa mafhungo avho. O sengwa zwipfa. Yeah, vho vhaisala mbilu. Imagine mubebi o ḓidzima a khou itela ini. Sumbedza uri ene u renga goloi, a renga na miya, sumbedza uri tsina ndavha na vhone, u rengela already goloi. Yeah, mara o lugisa mafhungo awe navho ḽa munna. Nga funa vha rengele goloi ine yone thi. To rengela miya we Benz. Ah, Vha rengele goloi ine yone. Ngauri vhaṅwe vha khou pfumesa zwo uri oḽa musidzana she started o thoma u reila goloi ya muṱuku, a tshi thoma u DJ ya muṱuku. Ya zwingi ya khotsi awe. Sumbedza uri khoso he has been there for the for her. The guy done so much and then about Zwino let it do uri mini matsina. ha a khou ḓa marketing just to push na zwo muṅwe na muṅwe u tonga ri vha ḓo ri rengisela nthu yo ndo tambula but he he mini mini vha ḓo zwo vhathu vha ḓo vha pfela vhuṱungu ḓo wana dzi endorsement na mini, but nṋe nga ya nga nṋe o vho tea u amba na khotsi awe uri hey, we need to pull this stunt. Yeah. Khotsi awe vha tende kana vha Eh. hane, a wane advice. Hey, ah, AKA and Casper, they are set to perform kha gig nthihi. It had happened I think before. Ho itea mini I uri think- a vha ṱangani? Cheka cheka No, cheka. vha ṱangana la vhathu Ndi to uri- AKA na Casper. I think Asuri ndi asuri ṋamusi. a vha vhe fhethu I think ndi huthihi. ṋamusi. Yeah, they do get Kana to the next same. week. Thi mafhungo o to ri ndi ṱangane ni a ignore na muṅwe a ḓi bvela nga ngei muṅwe a bvela nga ngei. Ṋamusi dzi 14. Yeah, I think it's today or next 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 Ndi week. vhathu vhane think so. tonga reala vhathu vha ḓivha fhethu nthihi ngori na kha dzi award Ndi khou ri AKA vhathu. Na Casper. na nyi ḓo wana Casper o AKA dzula ngei, Casper, AKA o dzula ngei same dzi gig. award. Wa vhona? Ndi mafhungo o ḓo uri mini they avoid each other. Yeah. Mazo he gig yenoni ya, yo pro iko promotiwa. Yeah, Ho pfi vha promote nga ralo. it's big. It's always about that. Mara ro vhona uri wana khathihi. Ika AKA Oscar imba ndi ngudu. Ngudu ngei nthuni. There's nothing wrong about performing luimbo lwa muṅwe muthu. Yeah. Sometimes ni a vha ni khou ni a ḓivha ni khou pusha muṅwe muthu ni khou enjoya because you love the song. Yeah. Come on. I have done CJ songs. Lufhio? Asi. Toti. Ni siyo khalo. No, I had a chance to go somewhere. I had a, like 10 minutes performance. Then I do whatever I'm doing. Towards the end, I did marijuana and I did Toti. Just to do, you know, like it's corporate. Ka corporate, you need to introduce other music, like other people. So I'm going to luimbo. Trust. Ndi namu yeah, nga 13th, 13th Friday. Vha performa mulovha. The same day. Hip hop heaven. Yeah. Vho performa vhoṱhe. Nga dzi 13. No, what happens in girl case uthi the last one ya wana uri muthu wa ya gigini a performa kana a sa performa thi a vha khou rwa dzi freestyle dza nyimbo dza vhathu vhane ndi scheme tshawo kana vhane vha vha favor thi just u ita mini u warm up crowd kana u ita zwine na khou ita. Khou vhona it helps vhaṅwe vhona khou dia luimbo lwa muthu songo dumaho zwo amba a tshi khou luimba da vha ḓo uri okay I'm doing marketing for this mara ni na zwe dzi sa venḓa ni ḓo seṅwa ḽa vhuya fhela ṅwedzi. I think what happened was I wanted to see CJ Ad, but he couldn't come. Okay. Come on. But Ni favor CJ. no, I was looking, you know what I like, what happened, Maboneng, There's people I spoke to and they didn't show up. There's people I spoke to and they rejected. Then there's guys that I was speaking to and then we were like, no, we can't make it, we can't make Yeah. it. So I was like, you know what? I remember in the Fountain Vale. I did my 5 minutes, and then within that 5 minutes, I pulled chorus ya luṅwe luimbo, verse nyana. Just uri, if those guys like the song, and then they ask uri ndi nnyi na ri ndi main game, vha tshi ri ndi nnyi na amba uri ndi Bomo, vha tshi ri ndi nnyi na ri ndi Given, they go and check that person. Next time they will book Your the views artist. are going up. Yeah. They will book that artist based on Yes. what I did there. Come on. It's just trying to push other artists to they get opportunities. So the fun of sometimes how you get booked, people will call like, hey, who do you think we should put on the lineup? I'm like, oh, you can call this guy and this guy. But we never go around bragging about it, talking about it. But somewhere, somehow, it's what you do for these guys. The interviews never go one. They don't even know really. When Gail is involved to try to get you an interview. Now I'm going to phone and hey, can we interview you? Hey. Come on. Because we're following guy. Hey. So True, man. it's kind of things of trying to help other people. That's why ndi ngana 50 Cent a tshi khou dzhena stagini a thoma tamba still Hey, Dre. atamba still Dre. No ngwana. It's just to remind people Dre Just is to remind there. people, yeah. You honoring, also, you giving yeah. people flowers Yeah, while they're still flowers. alive. 100%, You respecting and then you trying to put them out there. But na zwi ḓisa Venḓa kana ita mbona ndo mona muimbi a khou ḓo ni sema uri wa no imba luimbo lwa nga stage. They don't understand or it's part of pushing each other. Marketing. Marketing. Pushing. Come on. Yeah. Ngamba zwane mane. Ngamba zwane. So there's things that happens. Mara don't worry, dzi a vhuya. Da Oh, izwo nga zwa Twitter zwa space. yeah. Yeah, na yeah. WhatsApp yi ku ita mafhungo so. Ngoba. Eh, tonga ndoda. Hayi. Ndar yep. Yeah. Ka Facebook na holder like. Hu a bva hezwiḽa zwithu. So na hafha vha Wa bva- nazwo. Na kha Twitter Haya space. mafhungo ayi. Ngazibona. Eh. Zori ni kono ni ya reactor mini mini React, mini. yes. Yeah. If you're on Twitter The space, same- you will know yeah, this already. Yeah, yeah, you will know. Yeah, ita iri retweet blah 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 Yeah. blah. Zwino kha WhatsApp kha WhatsApp ita zwine zwa nga Facebook. Ndi You zwiswa can mani. like ndi zwiswa Yeah, no mba zwo. what I hated nga hedzi sinya brain now. Ndo to vhenga kula kutoni kula kuri hu dzhena message oh titi. Hey, mathango chita, mathango chita phone ya hone. 2 min 2 seconds. Yo loka. Hey, 2 seconds yo loka. Ndi dzula ndi ndoṱhe ma ndi dzula ndi khou tshitela nnyi. 2 seconds yo loka. U tori Ino dzula noṱhe. U dzula noṱhe. Hey, on the other news, Ferrari iko banned, yo banned. Yeah, a vha ṱoḓi goloi dzavho Yo banned, yo banned Justin Bieber. vha ṱoḓi goloi dzavho dzi tshi modifyiwa. Eh, upfi And o tshinya dzikhala. Ani tshi khou swika na spray ani funa vha vhudza uri ndi khou ita a vha penga. Ndo i renga. Eh. Nga habe habe nda swika nda renga heyi juice zwino. Eh. Hange ya juice ya vha tsha i owner. Ah, zwino Ferrari a i Ndi ṱoḓi. yanga. Ferrari ya. Ferrari ina musarara ine ḽa gona i renga ni khongo i rengisa Hey. within 1 year ni thoma na vha vhudza uri khongo rengisa goloi. Ntoma vha vhudzana ri nyo rengisa goloi. Vha swika vha ṅwala nge vha ri okay goloi ya tshavha ya nyinyi. Ri khou i ṅwala hafhanoni ngori Vha a dzi bvi dzinzhi. vha mbadela for A dzi bvi dzinzhi. Hai. A dzi bvi dzinzhi. So, before we go into closing and Yeah, stuff, man. ne, Before we go huna close. marukhu nda vhona murukhu ḽa Faidugu man. A dzi bvi tonga nda dzi bishe na marukhu. Mara ndi Faidugu ḽa nthu. Ḽa ḽi khou ḽa labi ḽa malabi ḽo phumula dzi plate. Ndo ḓivha Faidugu. Ndo ḽi ambara ini. Ndo ḓivha Faidugu. Mara to ambara mara. And beside drama zwa Faidugu, ndo vhona given me o renga producer o renga la short pen ya nthu ya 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 Lion. O ḓa ku ḓo ṱongisa. Ya matches. Matango o nyango swinga. Ri khou vhona ri khou vhona dzi lion. The lion dzo ḓala. I'm like dude. Ara ndo i wana ndo i wana ndo i wana kha ḽiṅwe shop nda ḓa na renga. Mama's boy Ya ndo ri vhudza zwavhuḓi. Artist. Artist. Ndi ya vhuḓi luṅwe ḽa nthu. I na tshikwama tsho dzumba na founu. So ndi khou amba uri eḽa shundupeni ine tshikwama tsho dzumba founu. Ni nga si tou hijackwa zwavhuḓi no ifana. Vhangana vha dzhia zwoṱhe zwine mara i a kona u panga founu. na- Zwino Faidugu, i Faidugu ipfi mini nga tshikhuwa zwavhuḓi? Faidugu. Faidugu ipfi nga tshikhuwa. Fadugu. Asi Faidugu. Fire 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 Fadugu ndi luṅwe asi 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 Afrikaans Fadugu. Okay, labi ḽo phumula plate. Eh. Ah, wa mudzimu. Ndo ndo fariwa. Ndo ndo fariwa. People, you know how we do this. Man. We love you guys. You know how we We do need, we this. need to go now. Eh, nina nema, nina Ndina nema. Men Gaily. Asisomizi na unathi. Ri na project yashu as a proverb ndi mama's boy uyu. Yeah. Yeah, man. So we This are is here. it, man. Eh, vhana vha- No, before we go, quickly. Notha u tonga ri ndo vhona kwamba uri dripi ndi teki ḽine a ḽi ambara tshifhinga tshilapfu ndi teki ḽine nga ḽi ambara kana Hola sokoto amba Nota is he always have opinion issues, on everything opinion and then Not- he's always not trying issues. to Una opinion ka the always people local people who are trying to do stuff yeah because nombona kuhamba nga ha Slicker kuhamba uri Slicker kha website yawe ndi kale a khou explota dzi vha dzi artist. Slicker will ask you to host whatever or to launch your album through Slicker whatever, but he never give you whatever he's okay supposed and to and then give he, you. now what I And know then ndiyo back in the day Slicker used to pay people yeah and then now But now I think it was not enough according to Nah, it was Nota. it was I mean, enough, man. I Come on, I'm not gonna say much about it, but people were Yeah. getting money. That guy hosting, you know, hosta luimbo on your own country, yaṋu kha server yaṋu na mina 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 Yeah. chaka chaka. It costs money. But vhathu zwa It zwino costs a lot. we It have costs a we have we have we have a lot of artists dzine Yeah. dzi ṱoḓa dza uploada dzi nyimbo kha dzi website. Why a songo company nga data file? A ri khou exploita dzi artist. Ngori if you ola munhu thoma website yawe Yeah. na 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 vlog dzawe bva kale that guy been doing that for the longest time. Everything, Emuna. Nota has always have a Everything problem which is about free, people. Dude. Everything which is free, dude. If you upload your music for free and without signing up, without doing whatever you wanna do, Or you sign up. even if you sign up and you still You just upload your your stuff for music for free. free, dude. That thing is meant for upcoming artists and Or even higher, even top artists even top who wanna artists release something who wanna for free. release something for free, dude. Do that, do that, do They that. are hosting do it. That, do that. And one thing I know uri ola munna a tshi kona u hosta luimbo lwaṋu na muvhudza uri okay I want it to be hosted for a month. We'll delete you after a month. Yeah. We'll You can do that. You can He do does that. He does that, man. Come on. Not out of worry, he's Shout out to always Slikour, Nota. I think all you're trying to do is just to be relevant. relevant. 100%. 100%. But when it comes to Slikour, man, that guy have done so much. That guy works hard. Another And a announcement. big up. Another announcement. U feature Duncan zwino. Duncan. Liquidity ndi 1.7. One word. 1.7. One word. Ari hello. 1.7. Ari Ari 1.7. 1.7. Mara Duncan. Baby ndi a ni Times 1.7. Ndi my Six, 6 six times 1.7. Come to calculate. Come to calculate. Sanya. 6.1. Eh? Arif, Arif. Okay. Not a mini. Not a mini. Ndi a ni fu. B, B, Baby. B, B, D, Ah, baby, A, baby ndi one word. Okay. Baby ndi A, ni, fu, na. 6 words, ne? Ah, Six. Five. Funa ndi one word. Okay. 5. Arif, okay. Guy. 1.7. 1.7. 1.7 1.7 by 5. by 5. 8,500. Uramba no mafifiti. So understand. Yeah. Duncan. Yeah, yeah. The yeah. Duncan origin. Duncan Antham DB. Duncan. Tiki is a tiki guy yo. from KZN. Tiki tiki He, he yo. remix do song tiki tiki. Yeah, but Uri ufishariwa zwino. One word. 1.7. Ken yeneyo. Apa apa abe asinto eyo. Asivese yo. Ndi mafi matanu. The intro. Dor. Hello Duncan. Kamusa dor. Achamba Duncan. Yeah. Ah, okay, guys. Uri uri Scuva. Scuva. Ndiyoneyo. Yeah. No one. Guys, we love you, ne? We love you, man. It was great. We out, man. We out, man. We out. We got Mama's boy. We got Nema. You know who I am. Man, We have our legend. Our legend in terms of Yeah, very I'm I'm out of here. yeah. We Love you that much, out, guys. man. Mara guys, without fear of favor, ne? Ka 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 subscribe, ka like, you know. Yo, do the thing. Do the thing. Do the right thing. Subscribe, like. Yeah. We love you guys. I'm out of here. Mama's boy, do the thing. Nda.